Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM kana mwatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 26 mwei wa 6 mwaka wa 2022. Na ĩndĩ ta kĩthĩo nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wa kyumwa, ĩtina wa maũvoo nĩthĩa vaa nĩtwalika o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa kũthoima maũvoo meũkonia ũteti vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩ kyumwa kĩĩ vala nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC yĩthĩwe yavikĩa na kũtumbĩthya akũni ma kula kuma ward nginya county. Kwoou kethĩwa wĩ wardinĩ na nĩ akũni ma kula wardinĩ ĩsu, yu nĩmesĩkĩe, nĩtũnavikie na kwĩtha twĩkũnengelele ngewa ĩsu ya ũndũ namba silangye. Na ũmũnthĩ twĩtha twĩthoima maũndũ asu ma namba, nũndũ in politics, numbers matters, kana namba nthĩnĩ wa ũteti syĩthĩawa syĩ sya vata mũno. Na wĩw'o twasya namba nĩ kula, kula ĩla yaku ĩmwe nĩtalawa nthĩnĩ wa namba ĩsu syĩthĩawa syĩnenganwe. Na kwoou ũmũnthĩ twĩtha twĩkunĩkĩla kĩu maũndũ ma ũteti ala methĩiwe makĩtĩka kyumwa kĩĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya, mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza, ngalĩkonĩ ya Azimio One Kenya Coalition Party. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩna atongoi vaa nũndũ onthe nĩmavikie no mamanya masyĩtwa moo. Twĩthaa ndiũnenga ĩvuso o naku, nũndũ twĩ vaa nũndũ waku, ũmũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, ũkakũna simũ ĩmwe kwa ĩmwe, ũkete woni waku kana ĩkũlyo. Ũmũnthĩ noosa simũ mbingange kanini, ndilikany'e ũmũnthĩ nenda osa simũ vakuvĩ 15 kuma kona kĩvathũkanganyo, wĩsĩthĩa nĩtweew'a mawoni kwĩsĩla nzĩa ya simũ. Na nĩka ũu, naku weethĩwa na ndaĩa, wakũna simũ, wĩtheesya wasya wa TV kana redio yaku, nĩ kenda twĩw'ane. Ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ yu vate ndĩvi. Vau vai mbesa ũtilawa, tũma maũtũmani kwa wingĩ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mĩtandao, twambĩe na Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Enda oyu, wavika nthĩnĩ wa Facebook, like the page, follow, na ĩndĩ wĩ share, wĩsĩthĩa nĩwatũmĩa andũ aingĩ ala me vaasa na TV kana matanamba ũmanya kana ĩkũmbĩ yĩkw'o, wĩsĩthĩa nĩmavikĩa na kwelwela. Tũsembe vaya YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Na ĩndĩ twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, no ũkavikĩa na kũcopy link, na watũmĩa o anyanya wĩsĩthĩa nĩmavikĩa na kwelwela ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu nĩtwavingũa yu tũlike vo, vate kwananga masaa, tũmĩanĩsye nginya vaaya mwendonĩ wa saa, twasya saa 6 nĩ vandũ o vau, no mwĩsĩ kwĩ ĩkũmbĩ tũikomaa, tũkũnaa kĩndũ mbaka masaanĩ asu, na ĩndĩ twĩtiĩte o vala tũtiĩlaa, na twĩvika vo, twĩthaa twĩna wĩkwatyo kana nĩmwavikĩa na kũtetheka kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Twamũvingũa metho ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũteti. Ngũlilikanie mĩthenya 43 yoka ĩtiele nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwathi leveni, twanyuva atongoi kuma MCA nginya president. Nĩnĩsĩ kũvikĩa vau mĩthenya ĩsu ĩtielye, nũtw'ĩte sila kula yaku vala ũkakũna. Karibu mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũtambany'e nginya mũthya. Atongoi, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka, na yu nĩenda ũmũnenga mwanya twambĩe o vaa vakuvĩ. Mheshimiwa, nĩkwatĩ watinda nesa. Na ndiĩsĩ ũmũnthĩ nĩ ĩvinda ya campaign, ndiĩsĩ ũmũnthĩ watindĩla kũ. Nũndũ nĩna vaa onthe nĩmakwĩtie ĩvĩla, ĩmotũtavya. Ndiĩsĩ watindĩla kũ, watinda ata. Karibu mũno. Ũmũnthĩ ũyũ nĩ mũthenya ũmwe ndendete kũiũ campaign. Ũmũnthĩ ũyũ natinda kanisanĩ. Nĩ kanisanĩ wa Salvation Army Mwala, vala makanisa onthe ma Salvation Army ma Mwala mekomanĩte, na nengĩ teethĩwa na ũthaithi mũseo. Ĩĩ. Wow. Na ĩndĩ, yes, ti karibu mũno ĩkũmbĩnĩ kwa ĩvinda yĩngĩ. Nĩ asante, nĩthĩĩtwe ndokĩte ĩkũmbĩnĩ kwa ĩvinda ĩasa. Na ngamiss my friend vaa Manzo. Nona ta wai atĩa wa Njakoya. Lakini neew'a mũyo tethĩana vaa. Ĩĩ. Ĩĩ, ti karibu mũno. Ethĩa Manzo no wĩyũmĩtye. The next senator for Makueni. Asante. Asante. Aya, na ĩndĩ ũsu nĩ Engineer Francis Maliti, mũnini wa gavana Masakũ, na eti kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Masakũ na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na ekũnĩa mavava Kenya Kwanza na mũnini wa President William Ruto. E ngalĩkonĩ ĩsu. Mheshimiwa. Asante, asante, Erastus. Ũmũnthĩ nakwa natindĩla vandũ vetawa Mbulutini. AIC Bethieli, nĩvo nathaithĩlaa. No ĩkanisa ĩĩ nĩ andũ less than 50. Na nendaa ĩla twavika weekend, nendaa ũthi vandũ vau vakilu, ngethukĩĩsya wasya wa Ngai. Na ningĩ nĩ o mũyo nĩthosya ethukĩsya onthe ma ĩkũmbĩ ya siasa, mafans monthe moke methukĩsye, nĩ kana tũchambue siasa sya Kenya vala ivikĩte, na ĩndĩ twĩmanya ũndũ Kenya yĩũthi na mbee. Yes. Karibu sana, ndũnaweta masyĩtwa. Nĩtawa Fred wa Mũsaũ. Na Fred wa Mũsaũ ekya kĩvĩla kĩmwe kĩla kĩna maanzo. Yeah. Na maanzo nĩwamina ũwetea vaa, twĩ vaa nza mbĩa kana nĩwambilĩla moko. Yeah. Asya, nũndũ aumĩte ngalĩko ĩngĩ ya mwiso. Nakwa numĩte ngalĩko ĩngĩ ya mwiso. Pentha ve kĩndũ kĩseo yu twamũnenge seneti ku. Nake aisukuma andũ make manengane, matũnenge kĩ kya MP. Okay. Kwĩna light wa balancing, to balance hii siasa. Asante. Asante. Ĩĩ, na ĩndĩ Fred ete kĩvĩla kya ũyumbe kĩlio mbunge kya Makueni, kĩla oyu kĩna Mheshimiwa Maanzo. Karibu. Asante. Nakwa kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Maanzo, mbunge wa Makueni. Na yu nĩũngamĩte kĩvĩla kya Senate, Makueni County. Ĩyo nĩtindĩile kũndũ kwĩtawa Kĩteng'ei, nĩ kwe Mũtitũ wa Ndei Ward, Kibwezi East. Na tũnakomanĩte na timu ĩmwe nene mũno kũu yũmbanasya atongoi ma kĩsionĩ kĩu, professionals ma kũu me kyama kĩtawa Amambũinĩ, nũndũ kũla maumĩte kwaĩthaw'a mbũi. Na tũnaĩ na ũmbano mũnene wĩsie ũthela ũtukũ. Na ũmũnthĩ nĩthaithĩle Chuasini, AIC yĩ vaa Kaiti, na kuma vu nalikalikanga ngalĩko sya Kaiti, nakũna ngoo sya nthĩ ku, nakomana na ene nthĩ. Na neew'a kwĩ kũseo na kwĩ andũ atanu mũno Kibwezi kũla ndindie yo, na andũ ma Kaiti na atanu mũno. Na nĩmanthokya nesa isionĩ syoo, na neew'a nĩ mwĩanĩe nakwa namekwatĩsya nesa, na twavanga mĩvango mĩseo ĩũlũ wa ũsakũani. Yes. Ũũ ũkĩte. Ĩĩ. Ĩndĩ ti karibu mũno kwa ĩvinda yĩngĩ, ĩndĩ nĩkwakya siasa no mũkũnĩte sya mũuo, ona kũtw'ĩka matukũ aa siasa syuma ngala. Pena thĩna ũmwe, siasa ikũnĩtwe ũkũnwa. Pena thĩna ũmwe nĩwonie na aspirants. Maiandĩka imwana, iamba mathangũ ala make iikũa ma andũ ala angĩ. Very unfortunate. Yu kĩu, kũlingana na mĩao ĩla ya IEBC na ĩla tũnausũisye tĩ ta candidates. Na matukũ aa nĩwĩsĩ kamera nĩsyookie. Nĩona nĩkĩtonya kwĩkĩa mũndũ kwĩtya kĩvĩla mathĩnanĩ, nũndũ vai haja kũkũa mathangũ ma mũndũ ũngĩ. Aha. Kũtumba ĩthangũ nĩ mbesa, kwambĩthya nĩ mbesa. Na wakũa ĩthangũ, ona wakĩta kwaka mũndũ, nũndũ mekũa ene nthĩ mene, o mameete ndũkakũe mũndũ aikũĩa nthĩ. Tabia mbaya. Na ĩndĩ nĩkwatĩa nĩmew'aa, na ĩndĩ asyaĩĩsya naitũ, mashabiki kana aatĩĩi ma siasa, nĩmũtavasya kana siasa ino syũkaa na syĩvĩta. Na siasa twaiw'a twĩkekie vaya ngoonĩ, kĩa mavoinĩ wĩsĩthĩa weũkũ nĩsyavĩta. Kwoou ndũkese ũkatch feelings nũndũ wa siasa, tũkũnĩ siasa syĩna mũuo. Kana na mathangũ ma mũndũ ũngĩ, weethĩa mathangũ ma malĩti na wĩ wa mũlengo ũno ũngĩ kana mo, weethĩa mathangũ ma ũsu ũngĩ kana na ũsu ũngĩ. Oou kwa ateti onthe, na tweku twĩthaa tũkũnĩtwe siasa syĩna ũima. Kula nĩ ya mwene nthĩ, we nĩwe wĩsĩ vala ũkakũna, ũla ũkũtea sela nesa. Wethukĩĩsya weethĩa ĩĩ kweli Maanzo, sera ila ũvikĩte na kũthoosya nĩ nzeo. Wethukĩĩsya malĩti, weethĩa sera isu nĩ nzeo. Wethukĩĩsya Fred, weethĩa nĩ nzeo. Nĩwe ũkamũa matukũ 9 mwei wa 8. Karibu yu, tũtambany'e nginya mũthya wa kĩlungu. Na ĩndĩ, twĩambĩĩa, nĩenda twambĩe vaa, ũmũnthĩ nĩenda tũkunĩkĩle mũno namba, akũni ma kula, mũno vaa nthĩnĩ witũ, nthĩ itũ ya Kenya. IEBC nĩthĩwa yatumbĩthya nthĩnĩ wa gazette notice namba kwĩanana na malembeta, na nĩendaa kwamba ũsomea mũsyaĩĩsya kwa mĩtũkĩ. Nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Rift Valley, nĩyo ĩtongoetye ĩna kula milioni 5.8. Ĩsu nĩ ĩlembeta ya Rift Valley. Twathi Mount Kenya nĩ 5.7 million, 5.7. Nyanza nĩ 3.1 million. Western nĩ 2.6 million. Kũu kwitũ Ũkamba, 1.7 million. Na ĩndĩ twathi ngalĩko sya kĩsũanĩ, Coast nĩ 1.9 million, na twathi ngalĩko sya Nairobi, 2.5 million, na twathi ngalĩko sya North Eastern nĩ 626,261. Maũndũ mailye ũu, wateta ũsisya malembeta asu na ũsomea kwa ĩvinda yĩngĩ, kwa ĩvinda ya asa Maanzo. Wĩthĩĩtwe vaa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ve ĩvinda waisye kana nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Mount Kenya, nĩyo ĩkavikĩĩa na kwamũa vala kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ kĩkethĩwa kĩelekele. Na twasya Rift Valley nĩyo ĩtongoetye, na twĩsĩ Rift Valley nĩ tũmĩte ngome kana nĩ stronghold ya mũnini wa President Doctor William Ruto, na yĩna 5.8 million. Na twasya Mount Kenya, Ruto bado no ũlikĩte nthĩnĩ wa Mount Kenya, na kwĩanana na amwe ma ataalamu meona Ruto no ũtongoetye nthĩnĩ wa ĩlembeta ĩno ya Mount Kenya. Twasya malembeta ano angĩ ta Nyanza, ĩsu stronghold ya Raila, twasya ta Coast, bado Ruto no ũlikĩte. Namba ino, Mheshimiwa Maanzo, kana nambĩĩe naku, wĩsyosa ta nasye reflect kyaũ nthĩnĩ wa ũsakũani ũno ũkĩte wa matukũ 9 mwei wa 8? Yeah, kana base na Rift Valley, kana Rift Valley nĩyaanĩkĩte mũno, na vala yĩna namba nene. Na wasisya Amasai, Amasai aingĩ me ngalĩko ya Azimio. Na aingĩ mũno akũni ma kula ma Masai. Na wambatanga Rift Valley bado yĩ Ekũyũ. Na vile vile Rift Valley yĩ Akalenjin. Na yĩ katika Akalenjin nĩmaanĩkanĩte mũno. Yu andũ ma Pokot, ala me Senator Poghisio, timu ĩsu yonthe na professor, ũla nĩ ngavana kũu, ũyĩthĩa asu, Onyangapuo. Onyangapuo, ũyĩthĩa asu me KANU. Na novo ve Samburu, Samburu yĩ KANU, yatĩĩa mũno mũno support ya Mheshimiwa Gideon Moi. Kwoou yĩthĩa twasya Rift Valley, nĩmatonya kũaana ikula o mũno, ũkethĩa katĩkatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza nĩ ta 50-50. Ũkethĩa ti block ya Ruto ĩsu. Isu ti block ya Ruto. Na bado nĩkyo naisye block ya Ruto, bado ĩyo Central Kenya. Na Central Kenya nĩmo makaamũa mũsumbĩ ũla ũkĩte nũũ. Na kũvikĩĩa vau yu, nũkwona kwethwa na Martha Karua. Central Kenya nĩendee na kuma kwa wingĩ. Ĩlikĩte vala ve Azimio na vau nĩvo yu vakwenda kũkitanĩwa. Na wethukĩĩsya andũ ma Central Kenya, ti ũndũ yu manailye navu mbeange. Nĩsĩ Mheshimiwa Ruto etĩtye kula tene mũno e weka. Kwoou wamĩsisya na wamethukĩĩsya nũndũ ona tene namba ũvinga mbunge na nethukĩĩasya mbunge. Nũnew'aa nĩmaendee na kũvĩndũka o mbola, mbola, mbola. Na ĩla Mheshimiwa Rigathi ũnoosiwe tawe running mate wa Ruto. Yu kĩu nĩkĩnapĩndũie akili sya andũ aingĩ mũno nũndũ amwe ma Ameru na ngalĩko isu sya Tharaka Nithi maneesĩ nĩ mwana woo Kindiki, Professor Kindiki. Lakini kwa ĩla Kindiki ũnenthiwe, ate we nũsĩ ngalĩko isu syatũaa syĩ sya ODM, ona syaĩ na ayumbe ma ODM ĩla twaendie mbunge 2013. Kwoou weethĩa aingĩ moo nĩmenda kũthi ngalĩko ya Azimio. Kwondũ ũu no tũendee na ũsyaĩĩsya nũndũ ti o tene. Na mũthenya ũmwe wa siasa, mũthenya ũmwe wa siasa nĩ mũthenya mũnene mũno. Mũndũ nĩ kwĩka kĩndũ kwakya, ikula ikaa syonthe. Kana ũkeka kĩndũ kwakya, ikausũa syonthe. Ĩĩ, kwoou mũthenya wa siasa ũmwe wĩthwaa wĩ mũnene. Ve ũndũ ũtonya kwĩka, kula ikausũa vyũ. Kana ona kũneena, ve kĩndũ ũtonya ũneena, ikula syonthe ikaa, andũ makaũkũelewa ũndũ ũngĩ, makamanya kaĩ mũndũ ũũ nĩ wa mũtuo mũthũku mũthemba ũũ, kana kaĩ mũndũ ũũ ũndũ twonaa wĩsilasya ta tiw'o. Kwoou siasa syĩ kona mbingĩ na syĩ karata kaingĩ mũno, lakini nĩona tĩna ĩvinda yĩanĩu ya kũendeea na kũsisya ũndũ kũkwĩthwa kũilye. Ĩndĩ kũvikĩĩa yu, bado Honorable Raila Odinga e mbee. Lakini wia ũũ kwĩw'a katika Azimio nĩ wa w'o. Ethwa Azimio yũngamĩte, na nononie kĩu o kũndũ na kũndũ kũla nĩtembeete yu, wĩthĩa Azimio yũngamĩtye ayumbe thanthatũ. Nĩtũkĩte vau. Asante. Zoning, maũndũ ma zoning. Zoning. Nĩtũkũkwatanĩsya vau. Ĩĩ, basi. Nĩtũkũka tũneenee naku vaya Makueni. Ĩĩ. Nũndũ mũthenyanĩ wa ĩyoo ketha ve ũla ũsyaĩĩsye vilingi wa maũvoo, ĩthĩwe ndĩka ngewa ĩũlũ wa masemba ma ũseneta Makueni. Nzaũ itatũ kuma Azimio, na onthe mekũna no kũnana. Nĩtũkĩte vau. Ĩndĩ, Mheshimiwa Fred, twĩ vu nthĩnĩ wa namba, ĩthĩwa ata kwĩsisya wĩkunĩkĩla nesa. Wethukĩĩsya Mheshimiwa Maanzo no kwasya bado Rift Valley nĩtũna wĩtha ĩ 50-50 kwa Azimio na Kenya Kwanza. Na wasisya nthĩnĩ wa Central, yasya kana kula mbingĩ no, andũ no maendee na kuma ĩtina wa Mheshimiwa Karua kũnyuvwa na kũthi Azimio. Watosya namba isu ũndũ silye, Bwana Fred, ũtonya wĩsyona ata, si reflect ata 2022 kana matukũ 9 mwei wa 8? Nenda kwasya, waisya mũno kae Kenya, myaka mĩthelu tũkũnaa kula based on makabila na ukabila. Lakini waisya mwaka ũũ nĩkĩvĩndũkie. Andũ maendee na ũsisya ideologies ila andũ meũta. Nũndũ waithi ground wĩthukĩĩsya, wĩthĩa yu ti ũndũ andũ manaasya ati Central, ati mekũnĩa Mwĩkũyũ, maleũkũnĩa andũ ala angĩ. Wathi ta Rift Valley yu, Watembea ta kũndũ nthĩnĩ, ũkew'a ve andũ mekwenda Raila, ve andũ mekwenda Ruto. Wathi Ũkambanĩ, kwa mfano, wĩnthĩa kũndũ deep mũno, kwĩ kũndũ Ruto endekaa, kwĩ kũndũ Raila endekaa. Nĩona mwaka ũũ nyie namba ithu ũndũ tũkyambũaa, it has to be different. Nĩ different mwaka ũũ. Ti ũndũ tũkyambũaa na kĩkabila. Kula sya mwaka ũũ syĩkũnwa na kĩũkabila. Nĩ kĩla ideology ũla ekwĩtya eũta. Na waisya mũno ta twasye an independent. Kũu ndi vaa nditetea Azimio kana nditetea Kenya Kwanza. Waisya ve notion ĩla Kenya Kwanza yatee mũno mũno mũikanĩ. Ĩno yĩkwĩtwa Hustler Nation. Na andũ aingĩ ma mũika nĩmathooie kaĩndũ kau, na maamũa makakũnĩa Ruto. Ethwe aumĩte Central, ethe maumĩte Ũkamba, methe maumĩte kũya Rift Valley. Valley, wherever it is. Waka katika Azimio. Azimio wasisya ve syĩndũ meũta, ii sya ĩno ya 6,000. 6,000 kwa wazee. Na ũku nĩkĩkwata azee mũno ũkethĩa nĩmekwona Baba Care. Nũkwona? Yu syĩndũ isu ũndũ siũpackagiwa, nĩsyo siũdetermine ũndũ kula ii ikasindwa. Ti ũndũ wa ati Ti ũndũ wa kĩmbaĩ. Kĩmbaĩ. Mwaka ũũ, andũ nĩmoivie mũno. Na kwanza, Akenya nĩmoivie mũno. Nĩmenthĩie yu kwatĩĩa kũkũna kula kĩũmbaĩnĩ kana kĩkyamanĩ kĩkamatethya. Na yu maamũie kwatĩĩa mũndũ etũtea kyaũ. Wĩsĩ nesa mũno, wasya nesa katika Kenya. Yes. Ũndũ Azimio yũ package, kĩla yũteaa ene nthĩ. Na ũndũ Kenya Kwanza yu ndiũ package kĩu ũteete nthĩ, njoke kamwa. Na mwaka ũyũ ve surprise mbingĩ mũno. Kwanza nona siaanĩka kĩla vandũ, almost 50-50. Kwoou wona kula sya mwaka ũũ nikwanĩka. Vai kĩla kya block. Block isu nĩ angania, vaingwa block. Kuna 90%. Mwaka ũũ vaingwa block kwa ũndũ vailye. Ona wasyo Ũkambanĩ oyu. Kwanza, as I speak, nũndũ nĩndembete mũno Ũkamba, la ndembete. Vai ngewa ya block ĩkethwa Ũkambanĩ. Nũkĩte vu kwa Ũkambanĩ, tũmanye kula isi itwĩ 1.7 plus ĩ syĩthi ngalĩkonĩ yĩva. Nũkĩte tũneenee vu kwa wĩthĩanu. Ĩndĩ nĩ mũvea mũno Friday. Mheshimiwa Maleti. Nĩ asanti, nĩenda kwambĩĩa na ũndũ kura inoosiwe na numbers isu watũnenga. Kwĩana na ila teeta provinces nyanya sya Kenya. Rift Valley, Mount Kenya, Nyanza, Western, Ũkambanĩ, Coast, Nairobi na North Eastern. Na yu nĩwaweta wasya Rift Valley nĩ 5.8 million voters, meaning nĩyo yĩna akũni ma kula ala aingĩ vyũ. Katika akũni asu ma kura 5.8 million, 2 million na Akale, Kalenjins. Na Akalenjin aingĩ me ĩla twĩtaa Trans Nzoia, Uasin Gishu, ala angĩ me Nandi, Baringo, Nakuru na Bomet. Vau nĩvo ve Kalenjins. Na nye, nũndũ wa kũinteract na Kalenjins, nathũkũmie vu for very many years. Nĩnĩsĩ voting behavior yoo. Ĩla mena ũmwe woo ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ona kau my brother Fred asya, kula ii ikũnwa no kabila. Lakini ĩla mena ũmwe woo ũnũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Osa out of the 2 million, 90% makakũnĩa William Samoei Ruto. Ti ũndũ ũmwe na vaa kwitũ Ũkamba. Vaa kwitũ Ũkamba is a different ball game. Ithyĩ ti more liberal, no kwona amwe maendete Azimio, angĩ ũkona o maendete, lakini asu na maineenaa mũno ĩvindanĩ yĩĩ tũendee na ũvoo wa campaigns. Maneenaa na kĩwe ku mũsyĩ. Kwoou nye nĩona Ruto aikusya mbee in Rift Valley. Aikusya na 2 million kuma kwa, about 2 million kuma kwa Kalenjins. Kalenjins. Na isyoka ĩndĩ ĩno diaspora ĩla ĩngĩ. Kwoou nye nĩ approximate Ruto nĩ ũkwata about 3 million votes. Out of 5.8, eh? Out of, kuma vaa Rift Valley. Na ila ingĩ ithi na Raila. Nũndũ atũla tũnini wa Jakoya. Nũndũ wa vangi. Nũndũ wa kwenda kũandĩkĩthya vangi. Sikuo makai ma vangi. Ngalĩkonĩ ya Mount Kenya, 5.7 million. Yeah. Largely, asu nĩ ala twĩtaa Ekũyũ. Na of course, twasya Mount Kenya, Embu mevo, na Meru mevo, na Tharaka mevo. Mount Kenya East na West. Mount Kenya, ĩĩ. Lakini ala aingĩ nĩ Ekũyũ ma Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, na Nyandarua, na Nyeri. Asu nĩmo aingĩ. Kwoou Ruto pia, ena sizable number. Lakini ĩla Raila ũnoosie Mheshimiwa Karua, nĩnambĩĩie ona behavior yambĩĩa ũshift. Weethĩa andũ amwe manaĩ na Ruto nĩmambĩĩa ũsyoka ngalĩkonĩ ya Raila. Kwoou no mpaka wĩse ĩthĩa percentage ĩla Ruto ũnaĩ nayo Raila atanamba kwosa Karua nĩ kũtheea. Kĩla ndesĩ nĩ ĩtheea na rate myaũ, kana nĩ ũtheea ũkethĩa nĩmooka half half. Lakini Ruto nĩwe wĩna head start. Nditũmĩa Kĩsũngũ kana nĩwe e na kula mbingangĩ katika Central Province. Ya Nyanza, you don't talk about it. Except ve part ya Nyanza yĩtawa Kisii. Na Kuria. Na vau bado no Raila. Lakini Ruto isa mo twĩndũ tũnini vau, ndĩsĩ Wajackoyah akosa kyaũ. Woka Western, nĩ 2.6 million wasyo. Na Western nĩ largely Luhya, na ĩsu yĩthwaa ne block ya Raila. Lakini nake Ruto anathi ana poach Mudavadi. Mudavadi na poach Wetangula. Kwoou Mudavadi aumĩte Vihiga, nake Wetangula aumĩte Bungoma. Kwoou vaa Ruto nĩ ũthi na about, nĩ ũyio na percentage ya ta 40% mekĩĩte vitii. Na kau noonie manewa targets ya 70%. Lakini nĩ ũkĩla na 40 to 50%. Okay. Maka campaign mũno. Yu vaa Ũkamba, mbĩtĩkĩlye, nĩ ũkwame tũke. Tũka vuko Ũkamba. 1.7 million. 1.7 million, Ũkamba yĩthĩĩtwe yĩ voting block ya Raila. Nũndũ NASA yakũnĩte Raila over 90%. 2013 na 20. Ona no mbĩtĩkĩlye, mheshimiwa, ũyĩendeea vu, ngamba ũmanyĩthya mũsyaĩĩsya 2017, ũndũ maũndũ mailyĩ. Nĩ kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩ 2017, kula syakũniwe nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, Raila akwatĩte kula 287,293. Nake Uhuru Kenyatta akakwata kula 64,602. Machakos, Raila akwatĩte 380,018, President Uhuru akakwata 82,629. Makueni Raila akwatĩte kula 301,388, nake President Uhuru na Ruto makakwata kula 27,388 syoka. Kwoou atĩta ũsisya, Raila akwatĩte kula mbingĩ mũno Ũkamba mwakanĩ ũsu wa 2017. Kũu no nasye, no vaa Ũkamba, Raila, nũndũ nengĩ tyo ngũi nĩ campaign-ĩte. Na vaa katika television no mpaka ngatavya ene nthĩ ũla ũw'o. Nĩ kana Raila nĩwe wĩ mbee vaa katika Ũkamba kĩkura, lakini Ruto anaĩ analika mũno. Ũkethĩa ĩvindanĩ yĩĩ Mheshimiwa Kalonzo ũtanamekĩta decision ya kana e Azimio, kana e vaa, kana nũkũrun, andũ aingĩ nĩmanasembie katika UDA. Na interact mũno na mayouths, eka andũ ala aima yu. Mayouths maingĩ manaĩ manasemba kwa UDA, na bado meo kwa UDA, lakini andũ ala aima, majority of them, me katika Azimio, mai support Raila Amolo Odinga. Kwoou no nĩ approximate kana Ruto vaa Ũkambanĩ nĩ likely kũkwata over 30%, approachĩte 40, na isu ingĩ iithi na Raila. Nakwa kũkũlya na mheshimiwa, mwakĩlanĩlya mwathi Kenya Kwanza, na mheshimiwa Mutua, nĩmwĩthĩtwe mwĩkũnĩa campaign mũno Kenya Kwanza. Nĩnonete Mutua kwa ĩvinda yĩngĩ mũno, ve ĩvinda waĩ Kabati, avikie na kwasya kana Ruto, kana Ũkambanĩ, we Mutua na mheshimiwa Kalonzo, kura nĩ 50-50, na nĩw'o yasya kana mheshimiwa Ruto akakwata like ta 30. Ĩndĩ mũkũnĩte campaign ya mũthemba mwaũ? Ve kĩndũ kĩmwe kyawetwa nĩ Maanzo va, ngwenda ũkyose kwa ũito. Na ĩwĩsĩtĩ ana siasa. Siasa syĩkalaa, ona within a week, siasa nĩ ũsenzya. Ũkew'a yu nzeve nĩ ĩsenzisye yĩendete ũna na ũna. Na kĩndũ kĩmwe ĩla ũnoonie Raila oosa Kalonzo atw'ĩka e katika silikalĩ yake na yu me campaign vamwe. Of course, I must be honest here. Kĩu nĩkĩna improveie standing ya kĩsiasa ya Raila vaa Ũkamba. No mpaka ngaweta ũkweli. Weethĩa andũ aingĩ ala methĩawa me supporters sya Kalonzo nĩ syaendeea na kũsupport Raila. However, ĩsu ndiũmaanisya kana Ruto ndapenyete. Ruto aĩ anaya kĩla kĩtũe kĩ kya Raila. Na katika siasa, ndwendekaa ũsinde kĩla kĩndũ vandũ, nĩ kenda ũtw'ĩke mũsindi. Katika siasa, wendaa unũlĩte kĩnini, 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 na vala ve block yaku, ũyosa yonthe, na syongelanw'a, wĩthĩa nĩwe wĩ na kura mbingĩ. Na nũndũ ona ũkasinda mũndũ na kula ũmwe, nũminie na ũsinda. Kwoou ona kwĩ kũndũ wendaa ũkewa, "Tũiũkwenda." Ve vandũ wendaa makakwĩa, "Tũiũkwenda," na ndũkakwata kula va. Na ũi campaign. Ĩĩ, ona kwĩmea ndiũmwenda. Yaw'o manza ũtavye ku. Ona kwĩmea onenyu ndiũmwenda. Ĩĩ. Wĩya kũnĩ katika siasa. Ĩĩ, wĩmea nengĩ mayũkwenda. Wĩmea onenyu yu, ĩkalai na kula syau, syenyu. Lakini kura nĩ very interesting. Nũndũ vau meũkũlea, au meũkũlea. Ũithi ũkũnĩwa kũndũ kũngĩ kura mbingĩ vyũ, ũsinda andũ ala ũsindanaa namo. Ala andũ makwĩaa mayũkwenda. Maimanya kana nũsindie. Aya, kwoou dynamics nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa. Yes. Yu Ruto ĩla ũnwethwa aithi Nyanza. Nyanza nĩwĩsĩ ĩsu nĩ block ya, nĩ bedroom ya Raila. Lakini ethwa ayenda ũvaunyũla o kĩndũ. Aya. Onake Raila athi Rift Valley, no mpaka ethwa profilĩte Rift Valley akamanya Nandi. Pengine vai kula syake. Bomet, kula syake nĩ nini. Akacoka akai akamanya Uasin Gishu, kula syake nĩ nini. Akamanya Elgeyo Marakwet, kula syake nĩ nini. Lakini akapĩndũka, akaiũmantha kula syake kũla si. Okay. Kwoou ngemu ya siasa yĩthwaa yĩlyu. Aya, wĩmina o kwa seconds. Watata ũsisya, Manza nĩwaisye kana kwa oyu, Raila nĩwe ũtongoetye nthĩnĩ. Asya percentage ũndũ ilye. Ndinetĩkĩla na Manzo. Nũndũ ũsu lakini nengĩ ti woni wa Manzo. Nũndũ ona opinion polls mbingĩ syĩthĩwa syonania Raila nĩwe ũtongoetye kwa oyu. Nĩwĩsĩ, ve kĩndũ kĩmwe nĩsĩ vaa Kenya, kana state nĩ play a role nene mũno katika maũndũ ma siasa vaa Kenya. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe nĩsĩ. O nĩsĩ yu vala nĩ state nĩ play a role nene mũno. Na state ona nĩlikaa ĩkambĩĩa control some media stations. Nũndũ noyo ĩma license ya, na ve maũndũ maingĩ media stations itonya ũkwata reward kana punishment kuma kwa state. Kwoou media stations imwe nĩ ũcontrol state, na maitũmĩa o ma system ma state, ũthee moonania mũndũ fulani nĩ ta ũtongoetye, nĩ kenda ma influence minds sya andũ kana perception ya andũ. Kĩu nĩkyo kĩtũmĩte na mamina o influence perception ya andũ. Kwĩ andũ methwaa meteele, nũla ũvwato nũsinda. Mbalasi ĩla ĩvwate nĩ kũsinda ĩyĩva? Nĩ kenda nĩkũnĩe ĩsu. Okay. Nũndũ andũ aingĩ mayendete maisindwa. Aya. Kwoou games isu syĩvo, na nĩnaetĩkĩlana nũndũ Fred waweta vaa, kana siasa sya mwaka ũũ nĩ slightly different kuma siasa sya 2017 na 2013. Okay. Sya mwaka ũyu nĩ ũkũnwa na issues mũnango. Issues, ona kau tũina drop ũkavila vyũ. Nũndũ ĩnakũelesya ũndũ Rift Valley mekũna kura, vau vaina elements sya ũkavila. Na ona Nyanza ũndũ mekũna vu vena elements sya ũkavila. Lakini pena improvement. Nũndũ yu nĩwĩw'a andũ mayea ngewa ya tienda kũmanya ũndũ president yu esitetheesya andũ ala anini. Okay. Tienda kũmanya president yu ũndũ etetheesya ngalĩkonĩ ya ũiiti na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Okay, asante wanena mũno mheshimiwa. Wakwatanĩsya nginya point ĩsu ya Ũkambanĩ. Asante. Na nĩ mũvea mũno, mheshimiwa Fred na Manzo nũndũ wa kũũmĩĩsya. Ĩ nũkĩte kwenyu. Mheshimiwa Manzo, kũlya isyĩtwa sya Ũkambanĩ. Ũyona syĩthi ngalĩko ĩva, Mbalĩti nĩ analyze nesa. Asya kana tũsisya mbingangĩ nĩ sya Raila na Ruto no ũvakunyĩte kĩndũ. Na asya ti nginya ũkasinda syonthe nĩ kenda ũkasinda. Ti nginya ũkauta syonthe. Ĩndĩ nĩutĩte like 30%. Kũvikĩa vau, namba ila syĩvo ila syĩkĩtwe syĩonania Mheshimiwa Ruto ena 30% Ũkambanĩ kũvikĩa yu. Lakini ve kĩndũ kĩngĩ kyũkie, wasisya andũ ma mũika ala maandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula, nĩmo me ĩũlũ vyũ. Nĩ milioni 8 na kĩndũ. Na yu mũika ĩvinda yĩngĩ nũtonya ũlea ũatĩĩa kĩla kĩmbaĩ kĩũwetwa, ũkalea ũatĩĩa syama sya siasa, ũkeka taw'o. Na ve kĩndũ kĩngĩ kyũkie kyumwanĩ kĩĩ kĩna vinya mũno. Mũndũ ũkwĩtwa Wanjakoyo nĩwetete, nĩunyũlĩte kula mbingĩ mũno sya maasala ma Ruto, na akasyoka akauta ingĩ sya Honorable Raila Odinga. Kwoou yu, kĩla ndonya kũadvise Azimio, mũndũ ũsu nũndũ no mũndũ wa Azimio, no ndĩmwĩsĩ. Ũla wa Azimio no? Wanjakoya. Wanjakoya. Wajackoyah no mũndũ wa Nĩ project ya Azimio. Yaani, ayo ti project ya Azimio, lakini nĩwĩthĩĩtwe vakuvĩ mũno. E mũnyanyae wa andũ ma Azimio mũno. Ta kwa ngelekany'o, nĩ mũnyanyae wa vakuvĩ mũno wa Professor Anyang' Nyong'o. Nĩ mũnyanyae wa vakuvĩ mũno wa Professor Amolo Otiende. Nũndũ Amolo, ĩla wesomaa law, eekie privilege kwa Amolo Otiende. Kwoou asisya na, in fact, Amolo Otiende ambĩie me ũko. Nũndũ wa intermarriage katĩkatĩ wa Nzaluo na Mbaluya. Kwoou Wajackoyah nĩ mũndũ ũtonya ũneenwa nake. Nũndũ o ũndũ maendee kwĩkana nake, kula syake kwanza siendee na kwongeleka mũno. Yu akoka ũvika vandũ ũkethĩa ena atĩĩi ta milioni 2. Ndalea ũwete rerun. Asyoka akalasimĩthya rerun. Nũndũ wasyaanĩsya kula sya Raila na sya Ruto sya Kenya syonthe, syĩ vakuvĩ mũno. Syĩ vakuvĩ. Syĩ vakuvĩ mũno, ũkethĩa syĩ vakuvĩ mũno. Na nĩkyo ngũtavasya ĩla ndenji ĩngĩ, na nĩnĩmyonie mũno. Na nĩ kĩndũ kĩla kĩnanenewe na Azimio kyumwa kĩĩ kĩnavĩtie. Yu wĩthĩa Azimio yũngamĩtye syama thanthatũ sya Azimio tofauti tofauti. Twasye ngelekany'o na Makueni. Ĩĩ, twasye Makueni. Kĩvĩla kya Senate. Kĩvĩla kya Senate, nyie nĩ wa Azimio, nũndũ wa Wiper. Professor Kivutha Kibwana nĩ wa Muungano na Azimio, Mbau nĩ wa NARC Kenya Azimio, pe Victoria nĩ kya Azimio, na Victoria mũsomu mũno. No ũndũ ndena experience na ya siasa. Very educated. Asu nĩ andũ ana tayari ma Azimio. Na ve ũngĩ wa Jubilee, andũ atano ma Azimio. Against mũndũ ũmwe wa UDA. Robert Kisiula. Robert Kisiula. Na Robert Kisiula nĩ mũseo kĩsiasa, lakini e nthĩ vanini ta mũndũ kĩsiasa. Ona vala no ũendee na kwĩtya kula, na nũkuĩtwe na andũ angĩ aingĩ ma UDA. Nũndũ yu wasisya candidate wa UDA, ũla wĩ Kibwezi East, ndũtonya kũamũka ũkamũ write off. Kibwezi East, East. Wasisya ũla wĩ Kibwezi West, Mbaluka, Mbaluka. Ndũamũka ũkamũ write off. Wasisya ũla wĩ Makueni Kyungu, ndũamũka ũkamũ write off. Yani ti athei, yu kwoou wĩthĩa Kisiula nĩwakuwa na andũ angĩ. UDA na Ngoja, Makueni. Wĩthĩa Kisiula yu nũkuĩtwe na andũ angĩ ma UDA, matonya ũmũkua mũno, na andũ me believe. Kĩndũ kyu kya hustler, ũkethĩa ona ntha Kisiula e nthĩ, nĩwambatwa na andũ angĩ. Nũndũ akĩtĩte ethwa e nthĩ nũndũ mbosi wake ngavana nũkwĩtya. Na wasisya mũndũ wa UDA Mbooni, ti mũthei vyũ, eona kamwĩkiva. Ena mwĩkiva. Na kwoou wasisya Kaiti, mũndũ wa UDA bado. Terry. Terry, oya, ti mũthei. Wasisya, kwoou ũisisya, wĩthĩa kĩyu, na nĩnakĩta ũnengane ngelekany'o ya Makueni County. Na wasisya isu nĩ Makueni, ĩla yĩthwaa yĩ ya Azimio vyũ na yĩ strong. Lakini nda kwĩna forces ingĩ sya candidates young, mena vinya, professionals, me katika opposition. Aya, isu nĩ Makueni, ũka Masakũ, taw'o. Ũthi na kũu Coast, taw'o. Kũla kwĩ mataoni Ilovi, taw'o. Ona Kitui. Wasisya Kitui, taw'o. Wathi Western Kenya, wĩthĩa taw'o. Kĩu kĩonania ata, mheshimiwa? Kĩu kĩonania idea ĩno ya andũ ma Azimio maole friendly fire. Nĩwĩsĩ kwĩkanĩsya isasi, mũivũa ngũĩ. Kĩsasi nĩ kĩsasi nĩ kyũaa. Kwa Kĩsũngũ, friendly fire kills. Ũndũ kĩsasi nĩ kĩsasi. Kwoou yu kĩu nĩkĩtonya ũmina Azimio. Nĩkĩtonya yu kĩkalea ũsiw'a. Kĩkalea ũsiw'a kĩu. Kĩkekĩa Azimio vandũ pena kona nthũku. Nũndũ wasisya UDA, kũla kwa UDA mbene, ndũkwĩthĩa maũngamĩtye mũndũ. Kũla kwa Ford Kenya, wĩthĩa kũi mũndũ wa UDA ku, nĩ Ford Kenya. Kũla kwa, wĩthĩa nĩmatie, kũla kwa Musalia, nĩmatie mũndũ wa Musalia. ANC. Kũu wĩthĩa nĩmanzonĩte. They have zoned naturally. Maendete makekĩa zone yoo naturally. Nakwa yu nĩna gavana Wendekethye kĩu kya kũzone. Nĩna gavana Kibwana, na itũ tũkamatanĩte neck to neck. Yu tĩthĩa andũ nĩ ma Azimio, lakini ivĩla nitonya kwa. Na nũkwona kĩu kĩtonya kwaĩsya Raila kula. Kwa ngelekany'o, eka nose ngelekany'o naku, ngũtũmĩe nũndũ nĩwe wĩ vano. Twasye Azimio nĩ ya zone, na yasye kana Makueni, eka twasye Wiper ĩthi na gavana, Muungano Senate, Maanzo, na nĩkyo ũkwĩtya, ũnĩ waku ũketha wĩva? Mbee na mbee mo mailasimĩthya na twasye masyu. Na makalasimĩthya. Twasye kwa ngelekany'o, nũndũ ndoto ya wendi wa Kĩvutha Kĩbwana nĩ na Mbau tũmumye. Tũkeka ũu, Kĩsyũla nĩwe ũkũnĩwa. Nĩkĩ? Yu wona, andũ aa maitũ malea Kĩbwana. Yu makamũlea. Na mamũlea vyũ. Na nũndũ ithyĩ yu tũyĩvo. Andũ ala angĩ ma Azimio ithyonthe tũyĩvo. Nũndũ tumwa ithyonthe vakoka ũtiala Kĩbwana na Kĩsyũla. Kĩsyũla nĩwe ũsinde UDA. Kũu wona nzoninĩ ĩkakũnwa ũu, ũu ngelekany'o ĩsu twanengane. Kũu nzoni no mpaka mũkasisya. Katika kwĩka nzoni, na katika kwĩka nzoni ndũlasimĩthya. Na ndũlasimĩthya mũndũ mũthelu kĩsiasa. Kwa ngelekany'o ta Professor Kĩvutha Kĩbwana akatw'ĩka nĩwe wa kyaũ. Yu vatw'ĩka UDA, yu vatw'ĩka Azimio yĩ kũnou, ĩkĩta ũnengane ikula syonthe kwa UDA. Okay, asante. Nĩngũka kwaku ĩngĩ, nũndũ nĩwaete ngewa sya zoninĩ. Nĩwe tũneenea, nĩ tũtambĩte ũneenea zoninĩ, ũikwatanĩsya ovu. Kula isi Ũkamba. Wasisya na itho yaku, ũndũ, nũndũ measya kana 30% nĩendie ya Mheshimiwa Ruto. Na 2017, Raila ena almost 90%, Uhuru na Ruto makuĩte, twasye 10 or 15% vandũ. Wasisya isi 1.7. Wona syĩthi mbingĩ syĩthi ngalĩko ĩva? Yu I think nĩngũ agree na Maanzo na Maliti vau nĩmaasya kana Ruto ena 30% and above. Na in fact, I think nĩ mbingangĩ mbee wa 30%. Nũndũ Ruto anaspendi almost one year Ũkambanĩ. Na Ruto vaingwa village atanavika Ũkambanĩ aĩtye kula sya UDA. Na waisya, ve ĩvinda Akamba manaĩ katika ĩla ĩtawa dilemma, kana manaĩ confused. Maineesĩ vala maĩ. Na yu nĩvo Ruto anookie, alika Ũkambanĩ, na alika nesa mũno, na ata narrative nzeo mũno ya hustler, pesa mfukoni. Na waisya, yu nditembea kũndũ kwingĩ, ndembea, nathi nĩendaa ngabaika research. Nũndũ nyie nĩnambĩĩe siasa, kwoou andũ aingĩ maimbĩsĩ, nathi kũndũ kũla deep, kũya kũndũ deep mũno. Wendaa ũkamakũlya yo, vaa kwa rais mwĩvangĩte ata? Ũkew'a different opinions. Na andũ kũndũ very remote, nĩmesĩ ve UDA, na nĩmesĩ ve Azimio na ve Kenya Kwanza. Lakini predominantly Ũkambanĩ nĩ Azimio. Wasya nũndũ katika UDA, ala maũngeme na kyama kya Kenya Kwanza, ti aingĩ mũno ta vaa Ũkambanĩ, ta ala me katika Azimio. Na waisya vigogo vya siasa, ila ala methĩĩtwe me katika siasa mũno ta Mheshimiwa Maanzo, Kibwana, twasye aingĩ me katika Azimio, Charity Ngilu. Waisya kati ala mena say nene mũno katika kĩsio nĩ ma Azimio. So, kũ nĩ kĩkamba kũ influence wĩse kwĩthĩa yu Ũkamba. Twasye Ũkamba kyo nĩ Azimio zone. Nĩ Azimio zone as it stands now. Lakini twĩsĩ kana Kenya Kwanza, Ruto nĩwaminie ũpenya, na ve andũ maminie kũtw'a sila katika ngoonĩ syoo, makakũnia nyau Kenya Kwanza. Kũu nũkwona Kenya Kwanza ĩvindanĩ ĩno, Mheshimiwa Ruto nũkũlika mbee ũndũ malikĩte 2017. Nĩũlika. Nũkũvosa. Nĩũlika ũndũ malikĩte. Na waisya nesa twasye ta Makueni. Makueni nĩvokie a new twist. A new twist ya siasa, twasya pa Makueni constituency. Pia makwĩtwa Mũsimba, ũkie na independent. Na waisya ũndũ ewa align na most likely Kenya Kwanza. Nĩkwona? Wamwĩthukĩĩsya ũneeni wake. Wasisya ĩ alignment yake. Aingĩ mo, na Kenya Kwanza nayo, yonthe yendete vau. Nĩkwona? Katika Kenya Kwanza, yonthe ĩlikĩte vau. Eka ngũne ngelekany'o. Nthĩnĩ wa kyathĩ kyake kya mboya, nĩnoonie atongoi aingĩ ma Kenya Kwanza mevo, nĩnoonie atongoi ma Kenya Kwanza mevo. Aingĩ mũno. Na wethĩa ve angĩ ma Azimio. Ma Azimio manookie. Kwa ngelekany'o Mutuse anaivo. Manookie. Nĩ Mutuse anaivo. Na Mbaluka anaivo. Mbaluka, yes. Nayovo. Unayovo. Nayo mũthokye. Nabidi nĩ Mũsimba nĩ wa chama chakwa. Yu waisya yu paa Makueni. Yu ta Makueni. Nĩ yu andũ na Ngai. Yu kamove kau kamwe, ta vaa Makueni manze ũweta. Nĩkĩũ shift. Nĩkĩũ shift mũno. Ii kula sya Ũkamba nĩsiũ change mũno. Nũndũ mwana ũsu weko ũti wa underrating katika kula sya vaya Makueni. Kũu waisya i Makueni yu, already nũndũ vaa nĩvo nĩũngene. I Makueni nĩ very tricky mũno. Mũndũ enda kula. Kyambe andĩkĩte kula syake. Na ũkavũa ngũ, no kwasya kula nũndũ wa pala ũngamĩte navo. Ũkambĩa kwasya yu nĩ wa Azimio, no kwasya kula fulani, ũkambĩa kwasya nĩ wa Kenya Kwanza. Mũndũ andĩkĩte kula syake, na ita sera syake nesa. Nũndũ ũndũ naasya Ũkambanĩ, Ũkambanĩ nĩngwona Kenya Kwanza yĩendeea na ũpush further, yelekele 40%. Ũndũ Maliti na Manzo maasya. Yo Ũkambanĩ kula mbingĩ nĩ sya Azimio as it stands now, almost 60% kana 65%. Latest statistic ya Friday. Okay. Ĩla ĩnaĩ na Azimio, all the statistics. Ĩla ĩnaĩ na Azimio desk, ĩnaĩ 85%. Okay. Aya, ngewa ya zoni nĩtwĩmina vau. Nĩ kenda Maliti ete, anene woni wake ĩũlũ wa zoni, nĩ kenda nĩsome mawoni ma ene nthĩ. Zoning ĩ. Nĩwĩsĩ zoning nĩ mũno mũno va Azimio. Azimio. Twĩ va Azimio. Na kĩu makakũna, nĩkyo ĩndĩ kĩkomina ĩ Azimio Ũkambanĩ. Makakũna kĩva? Zoning. Makeka zoning, nĩyo ĩmina Azimio. Nĩyo ĩmina Azimio piũ. Nĩkĩ? Twa tũthi ta Makueni yu. Ũkathi, ũndũ manzwe kwasya ava, akewa a step down. Aeke kĩbwana. Yuthi Manzo ena following mbingĩ mũno ya ala menda ũmũkũnĩa kula. Andũ asu maikũnĩa kĩbwana. Mamantha another alternative. Tondũ twasya ũndũ maneekie, nĩwĩsĩ, yu kyama kya Manzo, no kĩneekie zoning ya mũthemba vaa kwa nominations. Zoning ata? Yĩmwĩa ithyĩ twenda mũkũnĩe ngania kula ta mũmbunge wenyu, kana ta MCA wenyu, na mũikakũnĩe ngania, na ngania atiwa step down. Ekea ũu na ũu na ũu na ũu. Kĩndũ kĩu no kĩnakũnie o Azimio, o Ũkambanĩ, o mũno. O kĩ sya wetha, wĩsĩ andũ me ala make. Na yu ũkayũkĩa mũndũ, we, step down. Twasye ũkayũkĩa Maliti, you step down. Ekea nani kula. Ve andũ mavĩndũaa, na mavĩndũka maendaa, makũnaa to punish that decision. Makũnaa ta to punish. Yu ũkathi ũkĩa kĩbwana ekale nthĩ, aeke Manzo. Ala mendaa ũkũnĩa Manzo, kana kĩbwana, meka ũpunish that decision, na maikũna the opposite direction. Kũu zoning nyie ndonya kũadvise team isi katika ka milengo ĩnu ta mũno mũno Azimio, maikalale zoning, nũndũ meka ũpunishiwa. Na ĩ punishment wĩnthĩa nĩ about time, nũndũ Maliti ekwasya. Namo mew'ana mo twasye ta Manzo akwĩyumya ayasya nyie nĩneetĩkĩla. Na ĩtavya atei make, tondũ vekĩkie Masaku, Mheshimiwa Patrick Makau asya, nyie nĩneetĩkĩla nyau, Wavinya anewa ticket. Na atei make, kũnei Wavinya. Ika mũndũ wĩsa kũkenga kana syĩndũ iu wĩw'aa syokĩla ati kana syĩthaa sya kamera. Ũkew'a ati Ngilu asya nĩwaekea Malombe. Kana ũkew'a Makau asya nĩwaekea. Syĩnthĩawa nĩ bulldozed in boardrooms. Na aingĩ nĩwĩw'aa mokĩla tũneewie, etawa ata, gavana wa Makueni. Anaendie mamũtata a step down aeke Wavinya ningĩ tiw'o? Waita aunya statement asya, kĩla mũndũ eke ata, etemie ngiti. Eitie kula isi syake. Syĩndũ isi mbingĩ mũno sya zoning syĩkawa through nĩ force. Mwendaa boardroom mũkekala nthĩ, mũkaargue na mũtiwa you will have to step down. Okay. Na mũndũ ũsu auma vu yu, vaa ground endaa kwĩa andũ ĩ, nyie nĩ step down, eh? I'm stepping down, but in their mwĩsĩ, it is not my wish. Na ngeĩte kĩvĩla kĩ, na imea, you have to punish that decision. Wow. Nĩ mũvea mũno, Fred. Maybe a point of point ya kisheria pau. Mĩtũkĩ, mheshimiwa. Nũndũ wa mheshimiwa Maleti. Nĩsĩ pena tofauti ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya. Azimio One Kenya nĩ party. Kwoou kĩla kĩũdecaidiwa nĩ Azimio One Kenya as a party. Ethĩwa ndũũkyenda waĩlĩte nthe waendie independent. Na maandĩka kwa IEBC maĩtye umya masyĩtwa mana katika ballot paper ta Azimio One Kenya Party. Matilea kuma saii wa Junet nũndũ we Secretary General. Matilea kuma masyĩtwa asu. Kũu maasya nĩ ngany'a ũmwe nĩ waumwa. Nĩ waumwa. Maasya Manzo ũmwe nĩ waumwa. Nĩ waumwa. Yeah. Yote wendie kotinĩ nũndũ wa Article 38, ũkakũna wĩa mwingĩ na wamĩtha nĩthelile. Twĩle 43. Nĩ vono alesya nesa. Kwoou, lakini Kenya Kwanza arrangement yoo nĩ tofauti. Arrangement yoo ndwasya Musalia na kyama kya KNC, kana Wetangula, kana Mheshimiwa Mutua, no malasimithw'e kwĩka kĩndũ nĩ Kenya Kwanza. Asu me nthĩnĩ wa coalition, ngwatanĩo. No, ĩno kĩĩ nĩ kyama kya ngwatanĩo. Kĩĩ nĩ kyama, Azimio. Kĩĩ nĩ kyama kya syama. Kwoou, kyama kĩĩ kya Azimio One Kenya nĩkyo umbrella party. Kwoou kĩla kyaamũa nĩ ĩla kamiti ũnoonie wa katano, KICC. Ĩla executive committee. Ethwa ndũkwenda kĩla matw'a, waĩlĩte ethwa waendie independent. Na kĩu kĩkũũmĩsya ĩngĩ, Mheshimiwa Malesha. Exactly. Nĩ asante, nĩ asante Erastus. Nĩasya nailye va, wangũlya nĩ kyaũ kĩkĩkie. Na kĩu kyawetwa nĩ Manzo nĩkyo nakyene. Nĩneene kana kũmwonie vaasa. Nĩneonie, tiona va, kĩsomo ti kĩseo. Nĩnoonie kana embwa Azimio nĩ a party. Ĩkeethwa yĩ na uwezo ya kwĩa IEBC mũndũ ũla tũnominateie ta candidate wa Azimio katika kĩvĩla kĩĩ kya Senate, kana governor, kana MCA, kana kĩvĩla chochote. Kĩvĩla kyonthe. Nĩ ngania na mũndũ ũngĩ aivĩĩwa. Kwoou kĩu nĩnakyonie tene, na ĩkyo kĩtumi o naĩ katika Azimio, noonie mũthenya ũmwe ndi campaign, nĩ na Mheshimiwa Manzo, Mheshimiwa Kalonzo, nakwa nĩvo, Gavana Mutua, Charity Ngilu, Kivutha Kibwana, Wavinya Ndeti, na kaĩndĩ twĩ katĩ, na mũndũ wĩtawa Nzioka wa Waita. Na twĩ katika campaign, Kalonzo ayũkĩlya Wavinya kw'oko. Asya, "Sisi hapa Machakos tumeamua ni huyu." Nakwa nĩ katika ĩsua yĩu, na nĩ katika ũmbano ũsu. Wĩthĩa nĩnathela with one stroke. Ũu kĩu nĩnakyonie tene. Na ĩkyo kĩtumi nĩ na comfort nĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ nũndũ Mũthama e ovo ayĩtya na UNDA. Malĩtie evo ayĩtya na Chap Chap. Na Chap, na tũyũvinĩanĩa. Kĩla mũndũ asembete kwa ene nthĩ. Na paina possibility ya Kenya Kwanza kwĩkala nthĩ makasya Malĩti athũkĩa Mũthama, kana either Mũthama athũkĩa Malĩti. Kwoou we are safe na tũketĩkĩlw'a tũi kwa ene nthĩ tĩitĩketye kula. Ve kĩndũ kĩĩ Fred ũkweta kana zoning nĩ kũmina Azimio. Zoning nĩ very dangerous. Zoning nĩ kenda yĩkĩke nesa, yaĩle kwĩkĩka one through negotiations in the party before nominations. Ũkethĩa party nĩyavanga andũ, we wĩ strong, naku wĩ strong. Na nũndũ nĩtũkwenda twose kĩvĩla kĩĩ, ekeangania under certain agreements, kana we twosa kĩvĩla tĩkakwĩka ũna, kana eka na kĩvĩla kĩĩ wĩtye kĩĩ. Ũkethĩa andũ elĩ me strong nĩmathũkanĩw'a. Isu i party negotiations. Before nominations. Zoning yeekwa after nominations yĩthwaa yĩ very dangerous. Nũndũ mũndũ wa nominatiwa ethwaa ena supporters make diehards. Na the moment, in fact, Manzo no ũtavye na Fred no ũtavye, ithyĩ sometimes politicians nĩtĩatĩĩaa, and most of the times ũndũ mwene nthĩ ũkwasya. Nũndũ watata kwelelũka ũu, nĩmaũpanishĩaa. Kwoou the moment zoning yeekwa after nominations, patw'ĩkĩka yu Manzo nĩathũkĩe professor. Supporters sya Manzo nĩsyaĩle ũpunish decision ĩsu kwa kũiũkũnĩa eka professor makakũnĩa mũndũ ũngĩ. Kwanza me bitter mũno. Na kwanza makasya nũndũ wa woo. Ĩĩ, ne zoning also no yaĩle ũsiw'a mũno na timelines. Ta tĩthengee elections. Tĩthengee kaĩndĩ kwanza meyũmbanĩsye mai makakũne kura. Ũkalya ũmatavya ũvoo wa zoning ĩthwa ĩne disastrous. Wĩthĩa nĩ bitter na nĩ ũkũnĩa the opposite direction. Oyu mĩthenya ĩtile 43, wona nĩvaĩlĩte kũkwĩwa syĩndũ ino? Nũĩsĩ. Na ũyu Mheshimiwa Manzo eũka ewauma ata, nake no invest iye. One, I invest in time. Two, I invest in resources. Three, I invest in supporters. Already wa build a critical mass ya supporters mamumĩte ĩtina. Na ũyũ kũyĩwa supporters ya without talking to them. Ũma drop. Na iwe zindu ikila mũsyĩ ũmete. Ko nĩnauma, kana ũmnegotiatĩte. Umĩla TV nũme, umĩla TV nũme, nĩna kĩndũ kĩu nĩnakyonie va katika by-election ya senator, Masaku. Masaku. Tũi support one of the candidates, ndimweta. Nĩwĩsĩkĩe, Mheshimiwa Gatuku. Ũnĩsĩ kana eta unyi. Nĩnolilwe. Aya, nĩ sawa, ũũ nĩwolilwe. Nĩnolilwe. Endeea ngewa yaku. Nĩnolilwe. Na yu tasonga, tasonga, tasonga. Na kaĩndĩ tũkĩte vatiele 3 days tetwa for negotiations nĩ mũsumbĩ nĩ kenda kyama kya Maendeleo Chap Chap kĩ drop candidate wakyo nĩ kenda tathũkĩe candidate wa Wiper. Na ta agree. Ĩndĩ mheshimiwa ũsu no waũtavya ũũ, no mũnthĩ ũũ, no kũkwata punishment. Ya, kĩu kyeekĩkie ĩvinda ĩsu. Kĩu kyeekĩkie, nũndũ ndaasyoka akatavya ene nthĩ, andropĩie kwĩtya kĩvĩla kya Senate. Ona nathi yu, no mambĩa malate. Nũlilikana, nĩmwaetie candidate wetawa ngania ngania, na mũyaasyoka ũtũtavya kĩtumi kĩla waekie. Kwoou, nĩendaa kũ agree na Manzo kana na Fred also, kana zoning at this particular stage nĩ very, very dangerous. Asante. Very dangerous. However, kĩ presidential candidate, andũ aa onthe mayĩtye kura, onene ũndũ Raila wakyonete. Andũ aa onthe mayĩtĩsya, me katika Azimio mayĩtĩsya Raila kura, methwa nĩ ma senator mekwĩtya me under Azimio na na atano. Nĩ advantage wa Raila, nũndũ onthe nĩwe mainĩte. Oh, okay. Yeah. Lakini kũkũ nĩ advantage kwa presidential candidate. Presidential candidate. But lakini in terms of the number, numbers sya parliamentary seats, it become a disadvantage. Ah, okay. Nũndũ no a lose i parliamentary seats ikoswa nĩ UDA, nayo aisinda the presidential, nũndũ ena andũ aingĩ meũmũkampeinia. Kwoou ve ka disadvantage kau. Ĩĩ, nũndũ nenda nĩsome motũmani ma ene nthĩ, nĩko kwongelela kĩ Mheshimiwa Manzo ethĩĩtwe aineena kwa ĩvinda yingĩ mũno akwasya kana ambunge, nthĩnĩ wa mbunge, no ũsumbĩke, no kethwa ũte na ayumbe. Na aya methe me na ayumbe aingĩ, kethwa ĩ silikalĩ ndũmĩsumbĩkĩsya, measya no ũrudila nusu. Na no wĩthĩwe kĩu kĩtonya ĩkĩka 2022 tũyĩsĩ. Ekai tũsisye na mwene nthĩ measya ata. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno kwondũ wa kũendeea kũtũatĩĩa kwĩsĩla mĩtandaonĩ, Mũtongoi TV, Facebook, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũfollow page yakwa na wĩtie ũtũmani waku vau, Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Andĩka ũu nĩkũkũetee, na ĩndĩ wĩ like, wĩ follow page nthĩnĩ wa page itũ ya FM nĩ Mũtongoi FM. Kameme ka redio kala kanokie mĩtũkĩ na kalikĩte kwa mĩtũkĩ mũno ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Wĩ ngalĩko sya Kĩtui 103.3 FM na mawĩthyũlũlũko. Wĩ ngalĩko sya vaya Makueni 100.2 FM na mawĩthyũlũlũko. Wathi ngalĩko sya South Coast nĩ 102.9 FM na mawĩthyũlũlũko. Ku kw'onthe nũkwatĩ kameme ka Mũtongoi FM, www.mutongoifm.co.ke. Ĩsu nĩ website. No ũvikĩe na kwĩthukĩĩsya vo na ve na app. No download app nthĩnĩ wa simũ yaku. Enda kwa Play Store, andĩka Mũtongoi FM, nĩkũka download the app, wĩsĩthĩa wĩ nayo, ona wĩ va, wĩ nyũmba, ona wĩ ikonĩ, ona wĩ iĩmanĩ, no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM. Nũndũ no katũmĩaa bundles o nini ka app kau ka Mũtongoi FM, kũu enda ũdownload, wĩkale nako simũnĩ yaku, kana mashininĩ yaku, laptopnĩ yaku, ta yĩ yakwa nĩ nayo, simũnĩ nĩ nayo, kĩla vandũ. Kũu enda vo, wĩsĩthĩa nĩwe kũu. Tũthi kwa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe, ti ũtũmani waku vu, nũndũ nĩenda kũsoma na nĩambĩa na YouTube. Kwa andũ ma YouTube, maũtũmani menyu nĩmo ngwambĩa namo ũmũnthĩ. Facebook nĩ ũnũkĩte Mũtongoi TV. Namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ, nĩngwosa simũ itano. Twĩthukĩĩsye mwĩasya ata kũvikĩa vu tũvikĩte ĩũlũ wa namba ino tũendee na kũneenea. Twĩkunĩkĩla namba sya IEBC ila ivikie na kumya nthĩnĩ wa malembeta kĩvathũkany'o. Nthĩnĩ wa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Twambie na YouTube. Wa mbee easya, Erastus Kĩthũku, ndambũe suo nĩ MC Kipenzi kuma ngalĩko sya Mwingĩ, na ninyie seneta wa Mũtongoi TV kũu Mwingĩ, nĩnavota ĩkũmbĩnĩ live kuma vaa nyũmba kwakwa. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ ambĩa we nĩwe seneta wa ngalĩkonĩ isu sya Mwingĩ. Katumbo Media easya, Ruto nĩ mwaki, Azimio ekai vyũ. Peter Ngao easya, mimi niko Azimio juu ya Kalonzo, juu he is our kingpin. Na ĩndĩ nake Joseph Musia akasya, ukweli ndio huyu. Joseph Musia ndũnawetavya ukweli ũsu wĩ va. Nake mũndũ ũũ nĩwĩtwa Gerard Muli, Manzo usijaribu kutuchocha, Rift Valley and Central fully solidified behind Ruto, additional to other regions, Ruto emerges winner. UDA yĩ mbee mũno nũndũ Karua hana MCA, hata MP, na alishindwa na ugavana. Ehe, ũsu wĩ Mũsyoki Maithya. We ona Makarua we nĩwasindiwe nĩ ugavana wa Kirinyaga kũu ndena ũatĩĩi. Aya, tũke kwa Erastus Mutua yasya, tulete all governors, tulete all governors aspirants, tuwakague. We don't need to elect people who doesn't know what people want. Start with Masaku. Okay. Na ĩndĩ gubernatorial debate ya Masaku, Maleti nĩkwasya nakwĩta, ndũkalea. Na ala angĩ, na angĩ malea. Nĩngũvanga ĩsu. Newanambĩa Masaku. Ndete va, manaleile ĩla ĩngĩ ti 90. Nĩ nyoka. Sarah Kilonzo Musyoka. Okay, aya, ũsu eko ũsũngĩa mũndũ ũngĩ. Ken Mwoki asya, Mũtongoi TV, we appreciate your show very much, but to make it more effective, kindly let's get more interviews panels. Sasa, asante sana. Mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Ken Mwoki. Nake mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Nicholas Musyoki asya, watching from Umoja. Asante. Na ĩndĩ, ũũ nake no ũkawe, eka ũvotea. Kitui ni Ruto, Katumbo Media, Mbithe Justus, ona mwalea, Yesu vamwe na ithyĩ, amama, kura kwa Azimio, rarua. Yeah. Aya. Nake mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Moses Mutuku, ground ni tofauti, Ruto ako na kura Ukambani, huyo ni Kibaki. Sasa Raila ana advise Uhuru, maisha inakuwa ngumu hivi. No. Aya, ĩndĩ mũnini wa President William Ruto nĩwĩthĩiwe ayasya kana Raila nĩwe ũtumĩtw'e, nĩwĩthĩĩtwe aitavya mũsumbĩ ongele bei kana thooa wa syĩndũ. Ũsu nĩ ũneeni wake Mheshimiwa Ruto. Nake Joseph Muli asya, ni Muli kutoka Wamunyu. Erastus, tuliama tuko UDA. Salimia Manzo sana na Maleti. Na waambie Manzo seneta ni yeye. Hata Kivutha apige magoti hawezi pata. Aya. Erastus Mutua yasya, Erastus, kubali ama ukatae, all youth will vote Wajackoyah. Why? We are tired of fake promises. You can't compare, you can't compare promise and money for yourself. Please, wajinga wameisha hii Kenya. We, aya, Moses Mutuku, umetuletea watu wa Azimio wote. Nĩwavĩtya. Mũndũ wa Azimio vaa nĩ Mheshimiwa Manzo, chamani cha Wiper, Mheshimiwa Maleti, Kenya Kwanza, Fred Musau nĩ independent, nũkwĩw'a kwanza ũmũnthĩ e play role ya FM. Bethĩ ala mũngũlya FM aiva, FM ũmũnthĩ ndanavika, no kwatanie o vanini, mwanya ũngĩ wavingũka no kwĩtha no kũka. Na ĩndĩ FM nĩsĩ nĩwendee na ũsyaisya, mashabiki mena vata naku mũno, nĩona maingũlya FM aendie kũ. Kũu FM, wakyumwa ũkĩte Ngai atwĩkĩe yĩ nũtonya kwĩtha aisyokethya. Tuthi kwake Peter Ngao yasya, mimi mahali Kalonzo ako niko hapo, sitaki kujua vitu nyingi. Aya, katume YouTube, tuthi Facebook, na twai Facebook, kanini wĩmbũmbanĩsya simũ itano, nosa simũ itano. Eka nũke vaa ve mũndũ wĩtwa Eric Ntheu, yasya, Eric yasya ĩ, Erastus wĩw'atanĩw'a nesa na atongoi asu maitũ. Ũmũnthĩ wĩna andũ meũkyambũa siasa vate na woo. Eha, nĩ vaa Kiambu, Ruto Nated. Kula yakwa nĩ ya vaaya Mwala. Mwa mwĩkũna syĩndũ nesa. Mwĩsambũa siasa nesa. Na ĩngĩ mũndũ ũkwĩtwa Benny Benson yasya, tell Manzo alitushow no Kalonzo, no Raila. So sisi tunajua Ruto. Tosha 2022. Ben from Kitui Central. Ũsu asyo Manzo amĩe no Raila no Kalonzo, kũu maendie kwa Ruto. Mũndũ wa ũsinda Raila Kenya in a free and fair elections ndanamba ũsyawa, Ruto no mwaki wa ithangũ, Baba the Fifth, Mark Soi Kioko. Haya. Ngĩthĩ seneta wakwa ũkĩte ate kũvingwa Dan Manzo, Azimio ĩkasinda, but Maleti nĩ ũtũma kũla kwĩ mbosi waku Mũtũa ũmwĩe aeke kwasya Kamba na alilikane ũndũ twamũkwatie mbau 2013, Nzombi Elijah Maleti, mwĩ wa mũsyoke ngalĩko ĩngĩ. Ben Paul yasya, Wakamba msikue kama Waluya, tupige kura kwa kikapu moja, ndo tupewe heshima, mie ni kwa Azimio. Aya, Akamba mewa makũne kula kĩkavũnĩ kĩmwe, motũmani atano nose simũ. Maleti, ngoo yaku yĩ Azimio, syoka, eka kũatĩĩa Mũtũa. Nĩ kũũkũtuvĩthya mbao za ũtunza. Ya. Aya. Kũlya Manzo kesi ya Sonko ĩvikĩte va nĩ Felix from Pipeline. Felix Mũtikũ. Manzo ĩla waĩ vaa ĩngĩ nĩwatũtavisye nĩ mũthi kotinĩ. Kwathi ũndũ kwaendie, nũmũtavya nĩmwendie Supreme kana vailye ata. Twenda Sonko Mombasa. Na tavia ĩsu ya kwĩyaĩa nĩ syama. O kwĩyaĩwa nĩ syama. Nĩ syama. Mwĩekana nayo, January Singemo. Haya, ĩndĩ motũmani atatũ. Posa yasa nyie nĩ Kiambu, ĩndĩ Mount Kenya ĩvĩndũkĩte. O ũndũ kũkyete, Martha Karua effect is unstoppable. Na ĩndĩ, mũndũ ũnwĩtwa Paul Kishangas yasya Wiper, matavye, we, matavye mewe menda suti matho. Oh, aha. Wiper matavye, mewa menda suti mathoe ndukani. Kila kiongozi lazima achunguzwe sawasawa as a person. Ndani ya suti kuna mbwa mwitu. Ũzuete point yĩ kale mũno nũndũ ndongoi sya Wiper siasya kũnwa suti kuma ĩũlũ mpaka nthĩ. Na ũmũnthĩ ve o imwe ineenie kĩu, Mheshimiwa Francis Mwangangi, Mheshimiwa Kamene Kasimbi, Mheshimiwa Senator Agnes Kavindu, no makwatie mbau ũneeni ũsu wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kana Ũkambanĩ kũkũnwa suti. Wa mũthya nose simũ, ii kũna isimũ ii no ũkĩte ũsyosa. Etawa The Bearded Ben. We, aya. I will vote Engineer Maliti for three basic reasons. He is learned person, he supports UDA, he is more of a manager than a politician, what Machakos County needs. Aya. Ũsu aminia no aminia Maliti. Twose simũ yu. Madam Winnie, nenge simũ itano. Ya mbee nĩ yaũ? Sawa kanini. Hello, Mũtongoi. Ya, mũndũ wa mbee nĩwasemba naku. Ũka. Hello, Mũtongoi. Hello. Ya, nĩwasemba. Hello, Mũtongoi. Ĩ, Mũtongoi TV. Watinda ata twĩneena nao? Nĩtawa Mũlĩke Kĩlau kuma ngalĩko sya Kathatũ kana Kĩmongo. Ehe. Ngethesye Mheshimiwa Dani Maanzo, senator wũkĩte Makueni County. Ehe, nĩwaketheka. Nenda kwĩa Maanzo ndakenthe na vuia akakwata kula zaidi wa 300,000. Aatĩĩthĩtwe nĩ mwanake wĩtawa Mbao, ena less than 10,000. Aya. Yeah. Ĩsu nĩ sure bet. Ĩa Maliti asyoke Kenya kwa, asyoke Azimio nũndũ nĩthũkũmaa Masakũ. Na ona nguma akine athelele ĩla walikile Kenya kwisha. Aya, wĩ na woni ũngĩ ĩũlũ wa kĩla tũneenea? Aya, ndina woni ũngĩ. Asante. Nenge mũsisi. Hello, Mũtongoi. Hello. Siasa hizi ya Kenya. Hello. Ndana feelings. Kanini ndikuwa mũndũ. Si ma feelings. Hello. Ĩĩ, twĩneena nao. Twĩthukĩĩsye mũsisi. Charles wa Mũlĩndĩ. Ĩĩ, ongelanga wasya. Ĩĩ, nĩkũlasya atĩĩ. Ehe. Nĩenda kwa mũngĩ kwa David Governor na kwa Maanzo. Asya atĩĩ. Wasisya kula ila Martha Karua ũnũkwenda kwa Azimio. Na kula ila Mudavadi na Wetangula. Na wasisya mũndũ ta mwenda na Wetangula wasisya Bungoma no, by the virtue ya Bukusu. Nĩ nendu kuma Bungoma kũkĩla Trans Nzoia. Aha. Na wasya Mudavadi ndwĩsa ũmũandĩka nũndũ wa Vihiga na Kakamega. Maybe tondũ asya Busia ti nendu kwa kuma kwa Azimio. Yes. Lakini certain percentage ya Kakamega na Vihiga nĩ nendu. Bungoma nĩ nendu mũno. Na va Trans Nzoia. Wawa Ũkambanĩ kwa ngelekany'o. Ũkambanĩ, Raila lazima itamũnengete kula around 80 something percent, nũndũ Makueni ena 94 percent yĩyoka. Wasisya yu, as we speak, kula vakuvĩ over 30 percent nĩ nendu. Aha. Wathi Coast, in fact, Raila ndotiela Mombasa, nũndũ ona Kwale, ona ngavana maikwata. Yu newa angĩ mekwasya aĩ Rift Valley ngalĩko, wasya ngalĩko sya Masai, ona mũla mwana ũtenza nzwĩ wĩtawa Ole Kina me kyaũ, onake mũisyonĩ. Wole ũsyoka senator, ngavana already nendu. Na vala tũtonya kwasya no vaa Kajiado, Yes. Samburu. Yu wasisya kana kula ila sikwatwa nĩ Martha Karua, na ila meũkwata kuma, na ila mekwasya kuma kwa mindo, we ũkethĩa nĩ sya rate ya Raila yakĩta kwongelekela, kana yakĩta kũoleka. Nũndũ wasisya Western, Ũkambanĩ, na Coast, nĩmalĩkĩte mũno. Okay. Ĩ, kwa matũ syĩndũ isu nesa. Asante. Okay. Aya, twose simu ya katatũ. Wakũna simu ĩtheesya wasya wa TV ta mũsyaĩĩsya ũsu. Hello? Hello. Ũtwĩneena nao? Nena Teresia Wanja. Ĩĩ, theesya wasya wa TV nĩ kenda twĩw'ane. Mwene na Teresi Wanja kuma Embu. Ete woni waku kana ĩkũlyo? Nĩmbũragia atĩrĩrĩ. Wanza, Wanza nĩ wananga. Wanza ambe onena Kĩembu kwanza. Hello, Mũtongoi. Ĩkũmbĩ thaa ĩlingĩte kĩla vandũ. Hello. Hello. Ĩĩ, twĩnene nao. Nĩtawa Mwasa kuma Masakũ. Mwasa ndongelange wasya. Nĩtawa Mwasa kuma Machakos County. Nĩkwĩa ĩ. Ĩĩ. Nĩtawa Mwasa kuma Machakos County. Ete woni waku ĩtũkwĩw'ie ĩsyĩtwa. Okay. Yu ĩa Manzo ĩ. Nĩngũkwĩw'a. Mako tũkenga ngewa suti. Ĩĩ, andũ yu, andũ nĩmatwie ũsakũe wa atongoi. Nĩmo menyuvaa atongoi. Ĩĩ, kwoou mũtavye kĩu. Okay, asante. Aya, twose simu ya kana. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Twĩnene nao. Nenge ũngĩ. Wakũna simu na ĩsyawe kwĩyĩthukĩĩsya tafadhali. Hello. Hello, Mũtongoi. Nesa twĩw'e. Ĩĩ, ongela wasya. Nĩ Bernard Wambua. Ĩĩ, Wambua. Kuma Msaidi ya Ndona. Kĩla ndona wasya ĩ. Mĩw'ano ĩno ya nzoni kwa ũvande wakwa. Nĩngwona ithyĩ ta Akamba yĩtũtũvĩthya mbao. Nũndũ kĩla ngũkũlya kĩndũ kĩmwe kĩthũku. Kũlya. Ũmũnthĩ ũkaumya mũndũ wa Wiper ũkatwaa Western kana ũkatwaa Nyanza, nĩwavĩte. Ũmũũngamĩte na kyama kya Wiper. Nĩwavĩte. Yu tũũka tũkaete andũ vaa Ũkamba na nũndũ wa kwĩtha mũndũ nũũngamĩe na Wiper. Ũilasimĩthw'a ũla mũndũ ũkũnĩe, na ũsu wene nĩ mũndũ ũsu akĩtie kuma vandũ na nĩwesĩ. Nona, ũka ũkũnĩe kula. Mũndũ ũsu nĩ waa. Nĩũnenge example ĩmwe ũmũnthĩ ũna. Ĩĩ. Ve mũjumbe twaeteiwe mbiũ nĩ wa Wiper. Kuma asakũwa nĩndĩ nĩmwonie. Yeah. Ai campaign. Na nũndũ nĩ wa Wiper, na ithyĩ twĩ vata no Wiper nũndũ wa Kalonzo, nũndũ vai mũndũ ũngĩ tũsyaĩĩsye ũtonya ũtwongoza ta Ũkamba, tiw'o? Ithyĩ ũkala tũkũnĩe andũ aya ma Wiper kula tũkũne suti. Tũvalũke wĩthĩe ona myaka 5 tũinathũkũmwa, tiw'o? No tũkĩta ũkũnĩa, enda wa UDA na nũthũkũmaa tũkakũnĩa kula. Kũu enda wa Wiper na nũthũkũmaa mũkũnĩe mũndũ, ĩndĩ ti kyama. Ti kyama, nũndũ kyama kyoka Ũkamba ndakũvitha, yatw'ĩka Wiper tũkakũna UDA suti. Aya, kuma Ruto mpaka nthĩ. Asante. Aya, ya mũthya yu. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello? Hello, Kĩthũku. Ĩĩ, twĩnena nao. Nĩ Kilonzo Mumo kuma Mĩombũnĩ. Kilonzo, karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩenda ũngũlĩlye Malĩki. Kwĩthukĩĩsye vyũ. Na, yeah? Nũkwĩthukĩĩsye? Ngũlĩlye Malĩki nũnookie Mĩombũnĩ analika vandũ tũnatinda vandũ sokonĩ tũmweteelete. Na nũkwenda kula, analeile ũko tũkethĩa nginya na tũnamweteela mpaka saa 1, na wesĩ atavika. Asa, nũkũsũngĩa. Woni wakwa no ũsu. We, haya. Asante. Katũngamĩlye vau. Nĩ siasa ũtukũ. Na nĩ siasa, Mheshimiwa Maliti. Tita ve vandũ ũtana, nũsĩ nũkũsũngĩa mĩtũkĩ. No wĩtha ũtavika kĩla vandũ, nũsĩ. Ve kĩndũ na notice na asiasa aingĩ mũno maikũna simũ vamwe na SMS. Ngewa ĩno ya maũndũ ma suti, ngewa ĩno ya kũnei mũtongoi mũna, nĩenda tũneenee kũu, na tũyambĩa Mheshimiwa Manza, nũndũ tũminie naku. Katwambĩa Mheshimiwa Manza. Na Manza ũtanoolwa ngewa ya Sonko, eh? Katambĩsya vau kwa Sonko twasye kana makoani ala tũnasilaa kwa IEBC, maine, IEBC ĩneetĩkĩlana nũndũ ritani woo, officer wa Mombasa weekie. Na kwondũ ũu weethĩa yĩkoani no yendaa High Court na yathi kwa judge ũla wĩ Mombasa, yasyoka kuma Nairobi ĩngĩ yathi Mombasa. Na yavika kwa judge ũsu, nake ayĩtũma kwa Chief Justice. Kwoou nũndũ measya vena constitutional issues. Na ntho kĩndũ kĩna kĩkatiba. No mpaka kĩthi kwa majaji atatũ. Kĩisilwa nĩ jaji ũmwe. Kwoou vau nĩvo melingile, lakini ndesya ĩkoani ya Sonko nĩ ya kĩsiasa. Kĩ kya impeachment, no nĩsĩ ona koti ya interpret. Impeachment, conviction, finding, syonthe meaning no ĩmwe. Kwoou, so long as ndwaĩsa, so ngwenda appeal pending kwa Supreme Court, ndwasya nĩwa impeachiwe. Nũndũ Supreme Court nĩtonya kwĩthĩa ũndũ ũngĩ. Kwoou, nĩtũũtata ũndũ mũno, ũndũ vatonyeka mĩthenya ĩla ĩlĩ yũkĩte, mĩthenya ĩlĩ yũkĩte. Na kana ĩthĩe ĩkoani ya katĩ wa yĩthele, tũnengwe answer kwa mĩtũkĩ. Na mheshimiwa, eka kũkũlya ĩkũlyo, aya asisi ingĩ makwĩkũlya. Twasye Sonko nĩwasiĩwa vyũ. Inyuĩ ta Wiper mũketha mũyumya mũteti ũngĩ aũngamĩe kĩvĩla. Ĩla tũnaendie kotini na nyie nĩwĩsĩ nĩnawakilishĩte Wiper. Nake Mate akawakilisha Sonko. Yu Wiper, katika ĩkoani ya Sonko, nũndũ vanaĩ makoani kũndũ kwĩlĩ, vanaĩ ĩkoani ya Wiper ĩnasikatĩte. Yaĩtye nĩtwasisye mathangũ ma Sonko, twoona nĩ maseo, na ta Wiper twamũkĩlĩa. Kwoou ũndũ mũmũlea, tũnengei candidate. Nake Sonko akathi kotini akasya, kĩtumi kĩla mũnenganie kya impeachment, kana nĩna impeachment, nĩ impeached, nakwa nĩna valũa ĩkwasya ndi impeached. Na mwĩasya nĩeti valũa yu confirmation yumie kwa Chief Justice, yĩ nzelee, kwa Supreme Court yĩ nzelee. Makosa ti ma Sonko. Kwoou mũkĩlĩei nũndũ valũa nĩyasya vena ĩkoani yeteelete va. Ngoja. Yu kwondũ ũyu, wasisya, yu ithyĩ ta kyama kya Wiper. Koti nĩnaisye nĩtwanengwe mwanya wa kũete mũndũ ũngĩ. Enda Sonko akasiĩĩwa pyũ na pyũ. Kwoou mwanya ũsu, ngalĩko ĩsu nĩtũnasindie, na tĩna mwanya kyama kya Wiper kĩtyasya Mombasa. Okay. Kwoou wĩkwatyo witũ yu nĩ Sonko asinde. Aya. Ũsu nĩw'o wĩkwatyo witũ. Nĩkwatya vu nĩwamatheesya nesa vyũ, wamaelesya nesa vyũ. Ĩĩ. Asante. Nũndũ wa kũka na nũndũ wĩ wokili, ũne wokili, ũnaye wĩ kotini. Ĩna wĩ kotini. Nũseo nĩwatũelesya nesa kĩla kĩendee, nũkenda wĩsĩthĩa Akamba nĩmamanya. Atĩ nasilaa ũtukũ na mũthenya. Kwa ngelekany'o, tũũka tũyĩwa, twĩsie judgment ya Sonko saa 2 kwakya. Twĩkalanga tũyĩwa nĩyoka saa 4. Twĩkalanga nĩyoka saa 6. Twĩkalanga tũenda tũkomana saa 8. Twĩkalanga saa 10. Aya, twathi yu saa 10, tweteela nginya saa 2 wĩoo. Twewa bado. Tweteela ĩngĩ nginya saa 4 sya ũtukũ. Ĩnasovawa katĩkatĩ ka saa 4 sya ũtukũ na saa 6 sya ũtukũ. Wĩthĩa. Wasya nĩ ya siasa, eh? Twĩthĩa na siasa. Aya, tũke vaa kwa suti, ũkona suti na kwasya nyũmba ingania. Nenda kũelesya ene nthĩ kana no metĩkĩlana nakwa kana makaleana nakwa. Nĩngwenda kwasya siasa ila yu syĩ 2022 iyaaĩkĩka Kenya. Siasa ila yu syĩkw'o yu kĩla mũndũ. O Kenya Kwanza, o Azimio, o Raila, o Ruto, o i candidate syonthe. Kĩla mũndũ eyĩthĩa e kĩndũnĩ kĩtaaĩthwa vo kuma ĩla siasa syambĩĩe. Na kĩtumi yake nĩ kyaũ? Kwĩna, nĩwĩw'a ĩla coalition party, na weew'a coalition ya Kenya Kwanza na coalition party ya Azimio. Na yu wooka katika syĩndũ isu, wĩthĩa kana onake Mheshimiwa Ruto athi kũe kwake ateũneena mũno kũũ national. Athi kwake ethĩa akasya tafadhali. Kyama na kenda kĩmesye vinya na kyambe ũkwata political party funding. Kĩla kya UDA nũndũ nĩkyo kĩaĩa ila ingĩ. Enda MCA eanu, MP eanu, maseneta au, kĩla kĩndũ kĩ kĩanu. Na yu kwoou athi kwĩ ineena lũka ĩsu. Nake Raila Odinga athi Kisumu. Ayasya tyo mwĩsĩ twaasya kĩvĩla ona kĩmwe. Nũndũ kwa ngelekany'o, Orengo nĩ challenged mũno, ayĩtyo ngavana. Kwethukĩĩsya siasa sya Nyanza, kwa ĩvinda ya mbee, andũ nĩmekwenda kũlea ũndũ ũtũe wĩkawa. Nake Raila emea, nakwa ntha ndi na andũ ma ODM. Nakwa nĩnathela. Nũndũ ona ĩla tũthi ũseũvya, yĩla ĩ outcome yuma ũkethĩa, nde ũndũ wĩyĩelesya. Nũndũ ĩ kyama nde nakyo. Kwondũ ũu wooka kwa Mheshimiwa Kalonzo, paa nũkwenda kũtw'ĩka Prime Minister. Yu Mheshimiwa Kalonzo ndatĩka ya mwisho, akakũlw'a kyama kyaku kĩla kĩ katika coalition naitũ kĩetie kyaũ? Nĩkyo kwona twĩkĩĩte vitii mũno ĩũlũ wa Sonko. Kũnzĩ kĩtumi ona mũkwendekethya. Nũndũ Sonko aũngama paya, akenda ma MCA, na kenda atovoe ta ngavana. Amantha ma MCA akenũkw'a kwakya. Na kwoou Sonko kĩndũ kya mbee avika Mombasa, yamba wete MCA syonthe sya kyama kyake kya Wiper. Na yete ma MP monthe ma Wiper, na yete ma senator wa Wiper, na kĩla kĩndũ yete kya Wiper, Coast yonthe. Na kenda we mwene ambe kwĩkala. Nũndũ yu Sonko akakũnĩwa ngavana e weka. Na ma MCA nĩ ma ODM na nĩmavulanganie. Asyoka akakũnwa impeachment. Ona kĩvĩla ndakĩkalĩla. Kĩkĩwa impeachment motion, kula ĩkakũnwa akenũka. Yu kwoou serikali yonthe ĩseũvaw'a na kyama. Kwoou either, ethwa mwĩkũnĩa kyama kya Azimio, mũkĩlũmye ta kyama. Ethwa mwĩkũnĩa kya Kenya Kwanza, mũkĩlũmye kya kyama. Lakini ndũtonya asya wĩ Masakũ, kana wĩ Ũkamba, na wĩvulany'a wakũnĩa MCA wa UDA, ũikũnĩa MP wa Wiper, ũsu ũikũnĩa senator wa independent, ũsu ũikũnĩa ngavana wa kĩndũ kĩngĩ. Yu weka nĩ vaĩ siasa, vaĩ serikali ĩseũvĩka. Mheshimiwa, mbĩtĩkĩlye ngũkũlye ĩkũlyo wĩminĩĩa. No kwa ngelekany'o twasye yu tĩtũmĩa Wiper nũndũ nĩkyo ũngamĩte akyo, na nĩkyo wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa, na wĩ official, by the way. Nĩ mũseũvya na nĩ official, nĩ wĩ official nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Secretary General, niye naseũvisye kyo. Yes. Yu twasye, ve amwe mena ũvungũlu, twasye ta MP kĩsionĩ kĩna, MP ũsu nĩ wa Wiper. Ĩndĩ nĩ weak kĩ maendeeo. Ĩndĩ nĩkwĩthwa nũkĩte na Wiper, wasya bado wanyuvwe. Asyaĩĩsya, ene nthĩ mesĩ nesa kana vaa ve na mũndũ ũngĩ ũkĩte ta independent na nũtonya ũthũkũma kũte ũno tũnyuva, nũndũ tũya tũkũnĩa Wiper. Na nde ũtũthũkũma. Tũkwona vu ve na mũisyo pia. Eka kũtavya na kenda MP athũkũme, na kenda akwate syĩndũ kuma serikalĩnĩ. No mpaka ethĩwe wa serikalĩnĩ ĩsu. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana mwethwa mwĩ katika opposition, ona wĩ MP, ndwĩ kĩndũ ũsomoa, na ndwĩ kĩndũ ũtwaĩa andũ. Wĩkavika CDF, ĩla ti lazima MP ethwe katika CDF. Ona MP ndaĩlĩte ũtinda kwenda kũvingũa kĩlasi. Ũsu nĩ wĩa wa kamitii sya mindo. Ũsu nĩ wĩa wa kamitii sya CDF. MP ona ndaĩlĩte ethwa vu. Na nĩsyo syĩndũ isu ndekaa Makueni. MP aĩlĩte CDF. Isu ndwĩkaa? Wait, syake, aiye, isu kũnawa nĩ chairman wa CDF na nzama sya CDF. Ndwendaa ũvingwa ilasi? Aiye, syake. Nũndũ maile aka. Na vai mũndũ ũteka isu. Wĩa wa mũyũmbe, nũsĩ CDF nĩ 2.5%. Wĩa wa ngavana 15%. Wĩa ũla mũnene nĩ wa national government nũndũ vena 85%. Ethwa nũkatwaa lami, ma university, miradi, no mpaka mwĩthwe mwĩ katika serikali. Ethwa wĩ katika opposition, nyie ndyĩsa kũete Thwake, nĩnauniwe nũndũ mbee natũaa serikalĩnĩ. Na kelĩ, nũndũ President Uhuru Kenyatta, ona nĩ katika opposition, nĩwanengie goodwill. Nũndũ President Kibaki ayanambĩĩsya Thwake Dam na Konza City. Katika ũndũ serikali ithũkũmaa, President Uhuru Kenyatta aalĩte ũngamya Konza na ĩthamĩw'a kũndũ kũngĩ, na tiũngamya Thwake Dam, na ayũmbe ma Jubilee nĩmaendie makaũngamya syĩndũ isu. Kwoou kĩla ndenda ũtaa andũ, ndeũmavitha. Yes. Ndwamba ũvulany'a kyonthe, ũkavulany'a pyũ. Aya, no. Na nĩkyo ngwasya atĩ, Raila Odinga, ĩla nũkũka na nũkwona kĩndũ kĩ vinya mũno kĩte katika katiba. Na no mpaka andũ makamanya, na ũkethĩa na mayĩko meko mesĩ. Raila Odinga atw'ĩka mũsumbĩ, emũkĩlye ma MP nĩ Kenya Kwanza. Vati ũsumbĩ ũkaseũvya. Na vati Kalonzo ũkoneka vo. Na vati Martha Karua ũkoneka vo. Ũsu nĩ ũw'o ũla wĩ vo. Ũsu nĩw'o ũw'o wa kweli. Ĩla ĩkou, kĩndũ kya mbee Ruto akanyuvwa speaker. Na mainyuva nzama syonthe ila sya mbunge syĩ sya UDA. Na syanyuvwa syĩ sya Kenya Kwanza, i nzama sya mbunge. Mayeteela business ya mbee ya President Raila ya ũtũma ministers mbunge. Aitũma ivalũka syonthe. Kula ĩkũnwa. Kĩla mũndũ wonthe etũmĩtwe ta minister atĩnũka. Nginya Kalonzo. Haya, yu aitũma ĩngĩ permanent secretary. Ivalũka syonthe. Aitũma ĩngĩ budget. Ĩtĩvalũka yonthe. Na Kenya Kwanza ĩkilya. Nake Raila ĩkilya na kwĩ serikali ĩendee. Yu Raila noosaa simũ akũnĩe Ruto. Amũkũlye, na kana Kenya ĩthi mbee, wĩenda ata? Nake Ruto aimwĩa, mũndũ ũkwĩtwa Musalia nĩmwende minister. Mũndũ ũkwĩtwa Ngania nĩmwende minister. Nenda nusu ya serikali. Yu kwoou na kenda Kenya ndĩkathi ũng'okelw'a vu. Na yu vau nĩvatoma ũlika ngusanĩsyo. Na kenda Kenya ndĩkathi ũng'okelw'a vu. Endwa Kenya menda ũkũnĩa Azimio, maĩlĩte ũnenga Azimio kula full. Nĩwaeleeka. Yaseũvya serikali, Kenya Kwanza ĩkatw'ĩka kyaũ? Ĩĩ. Opposition. Aya. Endwa Kenya menda Kenya Kenya Kwanza. Maĩlĩte ũkũnĩa Kenya Kwanza fully. Yeah. Na coalition syayo. Vaĩjolikangania. Azimio ĩkatw'ĩka kyaũ? Opposition. Walikangania, nthĩ ĩno ĩkalika kaũta wona, eka andũ mekwona ta mesĩ. Serikali ĩseũvaw'a na syama. Aya, nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Manzo, na ĩndĩ ve ngethi syalika vaa syenyu kuma kwa Mheshimiwa Ben Mwasya, ũla ũkwĩte kĩvĩla kya ũyumbe vaya Kitui West na kyama kya UDA. Ambĩa nĩmũkethie mũno na ambĩa kana waĩ rebo wake high school. Ĩtasomaa ĩmwe. Ithyothe tasomaa ĩmwe. Ambĩa Fred was my rebel in high school. Fred. Aya. Rabo. Rabo, ĩtwa Rabo. Rabo. First year, fresher. Nĩmonete vaa kelĩ actually. Nĩwochia ĩkũmbĩ. Ũsu Ben endaa kuhakikisha kana nĩmaendie sukulu na bwana Fred. Ithyothe, ti atatũ tasomea Starehe Boys Center. Wow. No, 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 enough. Yes, keita Zuti. Katũke kwa Zuti. Nĩ agree na Manzo on some aspect, na ingĩ nĩlea kwa agree nake. Kya mbee nĩtwĩsĩ kana ũndũ Manzo waweta kana serikali ĩseũvaw'a nĩ andũ me kyamanĩ. Kwoou kĩu nĩ kya ũkweli vyũ. Kĩngĩ kya kelĩ, mwene nthĩ athũkũmawa nĩ ũla masakũa. Ndathũkũmawa nĩ kyama. Na vai vandũ mwene nthĩ ũkathi kyamanĩ akĩe, mwambĩie nĩsakũe ngania, ndanaathũkũmaa. Kwoou, ndũngĩei syĩndũ sitũ. Kwoou nasya ata? Kya mbee, nũseo ũkethĩa o timu fulani yĩsĩ kana ĩkakũnĩa mũlengo fulani. Lakini kwĩ kũndũ kũmwe ũũthi, ũkew'a mũndũ eetwa aũngame, ate sera syake ta mũmbunge kana o seneta. Ati mũndũ ũsu kĩw'a ũngama ũkethĩa avingũa mũnuko, vai kĩndũ. Ndesera kyaũ. Na ũsu nĩwe mũnengiwe nĩ kyama mũsakũe. Na mwamũnenge nĩ mũsiva, wendea athi senate, nde kĩndũ ũkamũete. Wendea athi mbunge, ndakaũngama aneene, ona ate kĩndũ. Ndĩmwĩa ũkaseũvya. Na ũkew'a newie ũndũ ũmwe uga mũmbunge eetwa ũngame, ate sera kyake, na e kwake vala ekwĩtya kĩvĩla kya ũmbunge. Ũla ambĩĩa kwakya, "Kalonzo, mmeona Kalonzo ako hapa? Mmeona kiongozi wenu ako hapa? Mumpigie kura Kenya." Na ikala nthĩ. Nanengwa kyaũ? Nĩkwĩthĩa siasa ila syĩthĩĩtwe syĩ Kenya, syĩthĩĩtwe before syĩ sya ũsakũa kyama. Ũisakũa kyama, kyama kĩmwete, kana mũndũ ũũ vaa kyamanĩ ena influence nene mũno, ai muscle kyama kĩimũ nominate. Most of the time, andũ aingĩ ala mokaa na kyama matathũkũmaa, ala manengawa direct nomination. Nũndũ kyama, aendaa katĩ vaa kyama, nũndũ ena influence fulani, aka bend mĩao ya kyama, akanengwe direct nomination. Na mũuka mũtĩ wa mũkũne suti. Wakũna suti, mũndũ ũũ kĩndũ kya mbee, nũndũ nĩwĩsĩ anengiwe ticket mana. Ndaawa ndathi nominations, kya mbee yamba ũtũmĩkĩa kyaũ? Kyama. Na ripoti syake akatwaĩa ene kyama, ndakatwaĩa ene nthĩ. Nũkwona? Kwoou kĩndũ kya mbee nĩũtonya kwĩa Akamba kya mbee. No ũseo kũkũnĩa kũsisya mũlengo ũla maĩ makakũna vu, lakini vaa kwa suti nyie nĩnaleana nayo nũndũ wa kĩ? Kana kyama kĩithũkũmaa mwene nthĩ. Okay. Na kĩla kĩngĩ ngwenda weta, nĩtwonie Makueni 2013, twaĩ radicalized, kana twaĩ, I mean, 2017. Na Uhuru ooka Makueni wote, na andũ ma mũlengo ũla waĩ wa NASA. Yes. NASA. Mamũkũnĩa kelele. NASA. Na Uhuru eew'a woo. Na amea nĩ sawa. Nũkwona? Kyama kĩla malĩtwe wasya. Twasĩthi Akamba twĩkũnĩa this, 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 this. Twaa andũ, anybody wa silikalini. Ndeũkũvitha, Ũkambanĩ, vai national project. Kwanza Makueni. Thwake. Thwake Dam. Eka, apart from Thwake. Na Konza City. Eka, apart from Thwake. Na Konza City. Isu syokie. Na syambĩĩe tene, ĩvinda ya Kibaki. Ĩvinda ya Uhuru. Manzo is my witness. There is no single project. Ĩnaambĩĩw'a. Ĩnaambĩĩw'a. Nĩkwĩthĩa twaĩ radicalized, twaasya ithyĩ tũkũna suti, na ona mũsumbĩ ooka, twamũkũnĩa kelele, twamũlũngya. Mbalabala, ona mbalabala, kwanza wa kuma Emali kũthi Ũkĩa, Ũkĩa Emali. Ũwetawa mũno. Mpaka ũmũnthĩ lelũ ũsu ũtindaa ũneenewe. Syĩndũ twakwatie during Uhuru time ĩla Regina Ndambuki waĩ Kilome, twanengwa kabalabala kaumĩte Sultani, kesĩla Kasikeu, na kataathela mpaka ũmũnthĩ, ve kĩao kya Muoni kĩtaaĩkĩwa. Nĩkĩ? Nũndũ twĩthĩĩtwe tũikũna kula, tũkaenda ava, tũkalika opposition. Kula nũna kũadvise Akamba mũno mũno, masisye. Yes. Vala ve winning team. Na mendea mona nĩ 50-50. Makaisya mũno mũno mũndũ independent. Mũno mũno vaa kwa mbunge. Nũndũ mũndũ independent ena chance kya asinda, aka negotiate na the winning side ya serikali. Akatw'ĩka kyaũ? Akalika serikalini. Okay. At least akusye o syĩndũ. Aetee mwene nthĩ. Aetee mwene nthĩ. Asante. Nĩkwelewa? Ĩĩ. Kwoou vaa suti. No mwache suti, lakini mũsisye mũno mũno ala me independent. No ma nyũmba yenu mũno mũno. Okay. Asante. Asante. Atanamba weta. Practice. Okay. Practice ĩla yĩkawa. O mĩtũkĩ. Kwa ngelekany'o, ĩĩ, kwa ngelekany'o Mũsimba we, la wavikie mbunge, aendeeie kwĩthwa independent, lakini nzĩa syake sya ũthũkũma. Ĩĩ. Lakini mũndũ wa independent w'onthe avika mbunge, okaa kwa. Ve amwe mokie, mavika mbunge, bado mekala opposition na nĩ independent. Na angĩ malika vala ve serikali. Lakini ona walika vala ve serikali, ta mũndũ wa independent, nũnengawe kamitii, lakini ndwĩthĩa ndwĩ na vinya. Kwa ngelekany'o, Junet yu, ti wa ODM, ena vinyanga mũnenange wa kũvinyĩĩa serikali ĩtwae syĩndũ kwake. Kwĩ mũndũ ũkĩtĩte kũka, nũkie ta independent, na evithĩte vu ungu wa ODM, na nĩ wa kũya Kisumu. Ũsu ndakethukĩĩw'a mũthenya ona ũmwe. Aya. Nĩwathesya. Malita. Ĩĩ, nĩ asante. Nĩendeea kwa kwĩa Manzo, sometimes ĩla waweta kwake na Konza City, no important. Nũndũ wĩsĩ naĩ technical. Aivo. Katika Vision 2030. Na nĩilyĩ vaa maiweta kwake, Dagwa, na Konza City. Maka mention kana Maleti aivo. Twĩ on. Maka mention kana Maleti ai vau. Na ĩ katika timu ĩla ya conceptualize projects isu. Nĩ kenda syũke kũũ Kamba. Na ĩ projects syambĩĩie ĩvinda ya Kibaki. Kwoou vai favor tũnakwataa kuma kwa serikali ya Uhuru Kenyatta ĩũlũ wa Thwake Dam na Konza. Konza City. Nũndũ isu i projects sya Vision Other than 2030. Finance. However, other than financing. Financing. Nũndũ no waũngamie. We appreciate. Nũndũ no waũngamie. Kaeka no naũngamisye. Yĩva siendee. Kĩla kĩnekĩkie also, nũndũ tinaendaa nĩ na Manzo also in radio stations, tũkaya ngewa isu. Kĩla meekie, in disbursement ya mbesa. Maetie mbola mũno. Thwake yaĩle ĩthwa yu ya sukulu ũkethĩa ĩtwa benefit ĩtwa Kamba. Na ve kĩndũ kĩmwe kĩ practiceawa, Mheshimiwa Manzo athi vaya katika Senate, ngwendo yu kasisi, nĩ national government. Nĩmamũnengaa projects. Tondũ Masaku yanengiwe, and allow me to digress. Tondũ twanengiwe malelũ vaa Masaku. Lelũ wa kuma Tala kũi Ndũnyũ Sabuk, na lelũ wa kuma Mĩtambonĩ kũka vaa Kaani. Wanenganiwe 2012, 20 kilometers, na ndwaaĩsa ũthela kuma ũmũnthĩ ũũ. Na lelũ wa kuma Tala kũthi Ndũnyũ Sabuk, 2017, 5 years, na ndwaaĩsa ũthela. Ve kĩndũ kĩkawa, mwathi vaya katika mbunge. Ũkethĩa, yes, kwĩ mbesa sya serikali, lakini iichaneliwa katika constituencies ila ivwaa ta pro government. Na inyuĩ mũilekelaw'a mbesa ta ndawa. Now, eka nũke ngalĩko. Kwoou nĩtũnasavĩie mũno vaa Ũkamba. Kwĩthwa twĩ outside government. Ona project sitũ syĩ vaa, wĩthĩe syĩlekelw'a mbesa ta ndawa, o mbola. Tũnini. Na project ingĩ iyambĩĩa isembethw'a. Tondũ wona lelũ wa umĩte Thika, wendete na Nyeri ũsembethetwe. Na no twene. Kwoou Mheshimiwa Manzo wathi ku, nĩenda mwĩthwe mwĩ makini mũno, regardless of the president nĩ wĩva. Wĩsethĩa ĩtũũkitĩa projects sya Ũkamba sikanewa mbesa, nũndũ projects nĩ mbesa. Kanũke vaa va syama, I mean, yetwa suti. Suti. Hey. Suti ĩ. Mwa akũni ma kula ĩmoevie. Metwĩai, maikwenda suti nũndũ ti athime suti ĩsu. Nũndũ mo ti athime suti. Na kĩla kĩngĩ ve ka experience manakwatie kuma 2013 na 2017. Mokie ta vaa Ũkamba meewa nĩ Wiper. Chapa suti. Machapa suti. Vaa katika County Assembly ya Masaku, twaetewe MCA wa Wiper, ũte ũndũ wĩkaa, ona ndaripotiaa katika ward yake, ona eka kũcontribute katika mbunge, lakini alikile nũndũ wa suti. Yu maikũlya ĩ, mũndũ ũũ waraidĩie kyama, twamũnenga kĩvĩla kya ũMCA, na nde ũndũ ũtwĩkaa, na amwe maithũya nĩ very arrogant. Very arrogant. Wĩthĩa meea ene nthĩ, ĩvinda yavika ngoka ĩmũnenge ĩngĩ mbesa na mwĩngũnĩa kura. Ene nthĩ bitter mũno. Yu kwoou yu vena wind of change na measya yĩĩ mekũnĩa mũndũ. Lakini Maanzo nĩwaete dimension ĩngĩ ya ũndũ nao makũnĩa mũndũ. I silikalĩ itonya ĩthwa syĩ dysfunctional nũndũ wa kwĩthĩwa ve mũsumbĩ lakini ena ma MPs manini. Nĩasya, we are evolving as a democracy. Tũendeea na kũevolve. Na tĩĩsĩla vu. Ona nĩngwona kĩu kyawetwa ĩ Maanzo kĩ possibility nene mũno ya kwĩthwa ve kyama kĩna andũ aingĩ, nake mũsumbĩ ũla wĩvo ũkesa kwĩthĩa ena ayũmbe anini mũno. Ũkethĩa nĩ kũmũforce aseũvye coalition, post election coalition na mũndũ ũla ũmũsindie. Yes. Kwoou nĩ kenda tũ improve kĩndũ kĩu. And I'm glad Fred e vaa na Maanzo. Kĩla tũka need kwĩka nĩ kũ improve party democracy. Wĩthĩe party leaders maiũnenga certificate mũndũ ũla wĩna mbesa, ũnũ finance the party leader. Allow me to say that. Ũnũ finance the party leader. Nyie ndisĩla o vaa kando, ndiũka ndiye party leader. Nĩna kĩkavũ kya milioni 5 kwata. Party leader aimbĩa, tũkamanya ũndũ twĩka. Na aimantha ũndũ ũnwĩka, aimantha itena, itena wa ngano ma Kĩthuia, itena. Aimantha ũndũ ũnwĩka. Na ndatĩka ya mwiso, mũndũ ũũ ũnũvwata ũnũwĩka mũno, ayĩtwa a negotiate. Na mũndũ ũũ ũtewĩka waumisye kĩkavũ, na ilika. Na mwene nthĩ mendaa mũndũ ũte kyaũ, ũte na kĩkavũ. That is where the problem is. Okay. That is where the problem. Wow. Kwoou nĩtũ need kũ evolve. Wĩsa ĩthĩa parties nĩsyalau ene nthĩ manengane the best. Embwa nĩ Maanzo. Nĩ Maanzo. Nũndũ ene nthĩ maĩtye Maanzo. Na vaikalike mũndũ ũngĩ. Embwa nĩ Maleti. Nĩ Maleti. Na ene nthĩ maikatate kwĩtĩ. Party leader ndakethwe na preference. Kana wĩthĩe ũthĩa ma party leader amwe nĩmakĩaa andũ amwe nũndũ mavwaa ta mena potential ya kĩsiasa ĩtonya ũtuma a take over power kuma kwa party leader ũsu. Yeah. Ũkethĩa nĩmeũsukuma andũ amwe kando. Meatĩsye. Ĩĩ, meatĩsye. Kwoou dynamics isu isyo syĩ at play in Kenya. Yes. Nao vai nzĩa ĩngĩ tĩtonya kwĩana kĩdemokrasia tĩtesĩlĩte steps isu. Asante. Aya, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kĩu, na ene nthĩ ingĩ maendee na ũkeneenea mũno, na nĩenda twamba ũsisya. Nĩ mwĩie vaa ndiendaa twĩneena twĩ ithyoka, nendaa tũneene na ene nthĩ. Na yu ngwĩie twĩneena kwĩsĩla 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, tũma ũtũmani waku kwa savalĩ mbingĩ vyũ. Ete woni kana ĩkũlyo. Na ĩndĩ vaya Facebook nĩ Mũtongoi TV, wavika Facebook, share. Nĩona andũ aingĩ mwĩnavikĩa na kũshare. So, andũ ala mwendee na ũsisya Facebook, wavika vo, vikĩa na kũshare. Na ĩndĩ wĩ like the page na wĩ follow page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ketha nĩwenda twĩsa ũtũmwania ona ĩtina wa kĩlungu nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũ like page na wĩ follow. Page ya FM nĩ Mũtongoi FM. Na twathi ngalĩko ya kũya, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ tũma ũtũmani waku na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube. Eka twambie na Facebook, tũsisye YouTube, na twĩsisya 23915 na twĩosa simũ ingĩ itano kwa mĩtũkĩ. Elijah Nzioka easya, vau va suti ndi naku, yakwa ya MCA na gavana noyo ya Wiper yĩ yoka. Aha, ehe. Nake mũndũ ũnwĩtwa Raphael Mwema Mũnyũki, Manzo, stop lying to us. Nyali MP Moha is independent and has done marvelous job compared to Wiper Mwingi MP. Haya. Francis Mweu yasya, Raila tosha. Peter Chalo yasya, mimi nafanyanga kazi na Wagikuyu, naishi na Wagikuyu, na hao watu wana support Ruto 80%, ndo wa punish Uhuru. So kama Wagikuyu wanasema Ruto, nani mwingine akatae? Francis Mweu yasya, niko Wajir County, ni Raila huku. Ehe, nake mũndũ ũũ nũĩtwa Ruben Tandao, eka kotini ya Fred Musau. Fidel Kinyanjui easya, ndavisye Manzo, kavisũ kala kanauĩa ndia nĩ kanakwie Ũkamba. Manzo nĩmũkũnĩte kula kelĩ ta mũyumbe, but kwa mũkũlye ateo kũthamya maovisi kuma Matiliku kũtwaa Kathonzweni, kĩndũ kĩngĩ kĩmwe weekie kĩlĩonĩ mbunge, kĩlĩonĩ kya Matiliku. Manzo nũwĩsũngĩa mũsyaĩĩsya ũsu. Gift Mũthũsi nake asya, ngewa ya ũkenga wa tũkũne kura suti nĩthelete yu. Tũkũnaa suti tũkatia mũndũ wĩna kyama kĩngĩ kana independent ũtonya kwĩka nesa na kũtũthũkũma mwene nthĩ. Kavaa kwĩ asu, kavaa. O kavaa kwĩ asu ma suti. Ũsu alea na suti. Alexander Mutiso asya, "I like the soberness with the three leaders. A very nice and mature debate." Uno mwĩwonea kopi. Matthew Maingi easya, "Kenya kwanza." Aha. Nake mũndũ ũnũitwa Calvin Ndata easya, "Well balanced discussion. Kudos." Wow. Asanti. Vincent, usingizi ya, oi, eh? Unaita wala? Tumani uzu wa liwende. Usingizi ya loka. Twete MP Kilome, Zambia. Ehe, na ĩndĩ Zambia nũkwendekana kwĩ kũmbĩnĩ. Mheshimiwa Mbonea Zambia. Mwĩe nũkũmanthĩkana, nũkwendekana kũ, nĩnamũmanthie, ndinamũkwatya, ĩndĩ nĩkwatya no ngũmũvikĩa na ayũka. Mwengi Titus asya, "Fred Musau, your reasoning is on another level. The type of discussion we want to have in this station." Erastus Kundos, nĩ mũvea. Nzaũ Tunza yasya, "Malĩti syoka Azimio, ngethi syaku Kenya Kwanza nithelile." Ya. Aya, na ĩndĩ nenda ũsoma maũtũmani angĩ atatũ. Twĩthĩwe tũkyene Mũsimba is the best, Matthew Maingi, mwĩsũkũe wa Kalenga. Kwaku DJ Malĩti, mena Gavana Mutua, kana nĩmesĩ kũndũ kwĩtawa kwa Ndolo Masaku. Hey, ũkũlwa kana nĩwĩsĩ ku? Aya, nenda ũsoma wa elĩ vano, nĩ kenda nĩsome ma YouTube, na ndiosa simũ kwa mbĩkĩa simũ credit, nĩ kenda mũkũne simũ itano. Peter Mulei, Erastus kũlya Malĩti kana genuinely nũsupportĩte Ruto, kana e vau nũndũ wa Gavana Mutua. Ĩkũlyo ĩseo Peter Mulei. Mheshimiwa Malĩti nũsũngĩa kũlyo ĩsu. Nĩnĩona. That's in. Wiper all the way in Ukambani, Jerita Mutinda. Kura sya suti ndũsyona maanzo. Mase Musau. Yes. Nĩona andũ aingĩ maneenee suti. Suti ĩsu yĩtuma tũtathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte, nũndũ aingĩ moo mayaatũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Johnston Mutiso. Erastus twetee Wajakoya studio, nĩwe ngwona ena agenda ĩtonya ũtethya mwene nthĩ. Wambua Jackson. We, aya. Tũsisye YouTube measya ata? Wajakoya. Professor George Wajakoya the fifth measya ũkũ mũtani. Mũtũa Forex Malĩti, ngwatanĩi wĩ na mũthama kya Masakũ nĩtũũmũnenga. Jackson Mũtunga, maanza ũkũta sya Makueni nĩ syaku, ndyĩsĩ nĩ kyaũ ũũkĩa. Eriko Kioko, maanza ũkũta nĩ syaku Makueni. Ai, Miriam Makeba, soon kitaeleweka. Fred Mwanthi, maanzo wavĩtie tene, ĩyũmbanĩsye kwavĩthwa. Kwavĩthwa. Aha. Mũsyoki Maithya, Raila Ũkambanĩ, ndecho. Chad Johnson, ĩno nĩ YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official, subscribe. Chad Johnson asya, nyie ta Mũkamba wa Makueni, ngakũnĩa Ruto kama president. Steve Kim, Ruto, 52% in Ukambani. Nake mũndũ ũnwĩtwa, wathiva we, wathiva. Etawa Amos Kioko. Azimio tosha, Raila atachukua hii asubuhi. Solomon Move, Ruto tosha Ukambani. Jackson Mutunga, andũ ma Ruto nĩ mwĩwĩa tei mũno. Gimson Mulandi, ĩkoani ya Songwe ĩvikĩte va? Manzo nĩwasũngĩa. Aha, ndienda ũsoma ũtũmani na wa mũndũ nasoma, nĩenda ũsisya ũngĩ. Nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ. Ngelesya Manzo mũno na kura sya Kathamboni, twaisye seneta nĩ Manzo na wĩmwĩa mũtumĩa Kinzi nĩwamũkethya na ena ndoto yake. Kinzi. Oh, Kinzi. Oh, nĩ amũmanthe. We wamũmanthe nĩ Andrew. Na ĩndĩ vau mũthya amine asyaĩ. Asya, na ũimũkũlya Mũtũngi avikĩte va, na ĩndĩ mwisho, Ruto tosha. Augustine Kavivia, Athi River Stony, nĩvo twĩ wasa, tinia atongoi asu sana, nĩ mwatiniwa. Ruto tosha, Kalonzo atwĩie tũ support Raila, atwĩie nde support Raila ya katatũ. Julius Muia. Joseph Musia, Ruto tosha in Ukambani. Na ĩndĩ nĩsoma maũtũmani atano nose simũ, nũndũ nĩ maingĩ mũno. Sarah Kilonzo, yo ĩkwani ya Sonko yavika va? Manzo nũsũngĩie kĩu. Nĩkwatya no metũmĩtwe ũtanamba ũsũngĩa, nũndũ nĩ maingĩ mũno. Ũkamba Ruto ena 45%, Nicholas Ndeti, Augustus, nasoma ũtũmani waku, mbĩtĩkĩle nĩsome ũngĩ mĩtũkĩ, Harrison Matole wa Jakoya the fifth, Katubo Media, Boniface Musyoka Mũliungi, nyie ta youth nĩasya nĩ Ruto all the way, we are Rutonated. Mwana ũsu wĩ katĩ nĩ mũĩ mũno, mũete ĩngĩ na ĩngĩ, Peter Mulei. Ehe, Fred, we ũke kũmbĩnĩ savalĩ kauta. Tavya Maanzo ena Junior Makueni, maikombe asu angĩ no mausũĩsya. Nicodemus Mutua na andũ elĩ nĩ kenda nose simũ, Maurice Mwendwa, Ruto Tosha, Tudor Mombasa, Mwisho Mombasani, Alex Musyoki, Munyoki easya Ruto ndaani kabisa, Mombasa tuko locked. Kanini, noka kwaku ĩngĩ. Ĩthĩ Kanini director wakwa. Aya, nenge simũ. Hello, Mũtongoi. Aya, hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Twĩneena nao. Ĩneena na Jonathan Mwendo kuma vaa Mũtitũ wa Ndei. Mwendo, karibu mũno kuma Mũtitũ wa Ndei. Ngethesye Mũtongoi Maanzo. Aya. Na Malĩki. Ĩĩ, na ũimya makwatĩe nesa debate yoo nĩ nzeo. Kĩla ndonya kwasya kuhusu numbers sya ũsumbĩ. Ĩĩ. Watata ũlilya ũndũ Azimio ĩlikĩte na kuma mosa Martha Karua. Azimio nĩyambĩĩie kũkĩla mũno mbee wa UDA, na Kenya Kwanza. Na walilya atongoi aingĩ ala me nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Mĩĩ yoo nĩyo yĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, lakini ii ngoo syĩ nthĩnĩ wa Azimio. So, nũndũ ona maineena wĩw'a mũndũ aivĩtũkany'a mũnuka ũkew'a waweta Azimio nthĩnĩ. Na walilya nthĩnĩ wa zoning ũndũ mekwasya. Yo yĩ na mũisyo nũndũ ũkokoveta mũndũ. Ta yu vaa nĩ Makueni Mũtitũ wa Ndei. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũmbunge kya Kibwezi East. Vena mwanake ũkwendeka mũno kwĩtwa Malile. Na yu ũkoka kwĩa Malile evetange nũndũ wa mũndũ ũngĩ, nĩ kwasya kuli kathi kwa UDA, mũndũ ũla ũngamĩte UDA. So, kĩla ndonya kũweta nĩ kana maũndũ ma zoning maĩ kana ethwa mũndũ nĩwendekete na e support Kenya, e support Azimio, ona ethwa na kyamanĩ kĩva akavĩta. Ethwa nĩwe popular na nĩwe wendekete. Kwoou vai kwaanĩsya kula, kĩla mũndũ akakwata kula ila syake. Ĩngĩ Maanzo nĩmanatheie Kalonzo nesa, ndineena ũvoo ũsu. Nũndũ nĩtũneenete ĩvinda yĩasa na ngasya Kalonzo ndaĩle kwĩtya ũsumbĩ ethwa ena potential ya kwĩsa ũtw'ĩka mũsumbĩ baadaye. Kĩna Maanzo makamaketi Kalonzo nesa, nĩ ũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ. Ĩĩ, nĩkwĩtha kĩu ũneekie nĩ kĩndũ kya maana, na yu mailika na maisapoti Raila na maita Kalonzo kwa nzĩa yaĩlĩte nĩ kenda atw'ĩke mũsumbĩ wa thanthatũ. Kĩngĩ nĩ Malĩti. Malĩti nĩwe wa kwitũ. Lakini Malĩti eo na ũvũngũ na mũtwa, na ayĩla mũtwa ĩkokũna Kalonzo. Ethe na agenda, na ita agenda syake na sya Kenya Kwanza, na mathangũ ma andũ ma MCC nĩona masolete Raila. Ndyĩsĩ vaendete ata ma Malĩti, ndinathi mũsyĩ ngamona, lakini wĩya Malĩti no ũtialĩtye. Alilye ũndũ ũnũũlikanga. Kamũkũlya kana wĩsĩ lelũ wa kuma Katangi kũi Matu. Mookie matũtepenea, matambasya, meta malamu angĩ makitie soko nĩ wote na andũ, na matũkengee mwĩkwĩkĩa lami, ũlami waendie va? Aya. Ĩneno ya kwambata na kwoo kuma Katangi kwĩsĩla na kũu kũyumĩlĩla Kĩkesa. Mbona emaseũvisye nesa nesa maimotwĩkĩa lami? Nũkũsũngĩa, nĩ mũvea tũnengwa ũngĩ mwana. Sio na point, yeah. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello. Erastus. Yes, watinda ata? Natinda nesa, wĩna na mũndũ wĩtawa Mwenda Andũ kuma kwa Lelũkana. Mwenda Andũ, karibu. Mwenda Andũ. Iwe, Erastus, kwa nenda ngũlye, nenda mbono kethesya atongoi asu onthe, Malĩti na Maanzo, na ũsu ũngĩ, Etawa Fred. Fred. Nenda mbongũlilya Maanzo ĩ. Nenda mbongũlilya Maanzo ĩ. Nũkwĩthukĩĩsya? We mwene kau nona atongoi metawa ngavana na seneta mathi mamina ũsakũa. Wĩsa ĩthĩa mayĩkwĩw'a naĩ. We akew'ana na Mutula Kilonzo Junior kweli? Wambongũlilya ĩkũlyo yĩu. Alafu ĩ. Yes. Nĩkwatĩ ve ĩvinda ĩngĩ ũnatũetete mũtongoi ũmwe kũngĩ ũnendaa ũvoo, ũnendaa kũkita vau. Na wamba ũtũetee Patrick Makau. Ĩĩ. Na isyoka ũtũetee mũndũ ũngĩ wĩtawa ĩ, o Mũtũa. Okay. Na itũetee Waika, na itũetee Wawina. Okay. Aya, nenge simũ ĩngĩ. Ũsu wa simũ yake yatilĩka. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Aneni. Hello, Mũtongoi. Wakũna simũ neena. Yes, watinda ata? Natinda nesa, nĩtawa Peterson Masai, nĩ vaa Mũlolongo. Masai wa Mũlolongo, karibu. Ĩĩ, nĩvundĩasya taekwondo, nĩ Mũkamba. Ngwĩsa ũkombundĩsye. Ĩĩ, nĩenda kwaka Akamba na atongoi ala ma ũmũnthĩ na ala ma ũkweli. Yes. Noona neenangia Maliti kuhusu youth, noona no kũtelesa. Lakini we nĩ mũtongoi. Vaa kĩĩ kya Maanzo kyoo nĩ kyake, mũndũ ndatonya kumya ũlũ akatea kĩvĩla kya nthĩ. Vau Kĩvutha ndakethe na wasiwasi, ndesoma valũkyo. Okay. Lakini Azimio mena risk ĩtambaoneka. Yĩva? Nũndũ mena candidate itatũ. Kĩla party mena candidate itatũ, na wĩthĩa UDA mena candidate ũmwe. Kwoou kula kyoo maka divide. Na wĩthĩa UDA metha mena andũ aingĩ. Kwoou ona Raila asinda, ũkethĩa ndesongosa Ruto atevo. Aya. Kwoou ũsakũni ũsu kwenu nũngwona wĩthwa ilye ũla ũngĩ wa kũaana mũkate katikati. Ĩĩ, kwoou kĩla ndonya advise Akamba. Nũndũ raundi ĩĩ Ruto ndaakwata kula we, raundi ĩĩ Ruto, nũndũ Uhuru ndaakũnĩwa ĩla ĩngĩ. Ĩĩ. Raundi ĩĩ Akamba makanenge Ruto kula ila matanenge Uhuru. Kwoou wasisya kwa Raila nĩ minus. Nũndũ emainasiwe vaa kwa Mudavadi. Amainasiwe vaa kwa Akamba. Asyoke ĩngĩ amainasiwe Mombasa. Asante. Kwoou ka plus kayo nengwe Karua, nũndũ ena ka plus kwa Karua. Yes. Ndai make difference ona ĩmwe. Aya. Kwoou asu nĩ mawoni makwa. Kwoou nyie nĩ wa UDA damu, nĩ support ya UDA na nĩ wa Ruto. Asante. Aya, nĩenda simũ ilĩ syĩsyoka na wakũna simũ, make it brief. Hello, Mũtongoi. Hello. Yĩĩ, twĩneena nao. Hello. Twĩneena nao. Wĩtawa Elisa. Ĩĩ. Mwatinda ata atongoi aya? Nesa. Mwanza wakya. Ehe, ete woni. Ya. Ko wathi. Ii. Nĩw'o nĩ wathi. Ko wako nokomete. Ethia Manzo, ĩ. Aya, ya mũthya. Ya mũthya. Eva. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩneena nao. Ũyũ nĩ Steven Evita. Ĩĩ. Ũmũnthĩ ndinasoma syakwa sya YouTube, eka ngĩtokũne simũ. Nĩ mbingĩ mũno. Manzo mũkethi mũno. Yaketheka. Yu ĩ. Ũkweli ũla wĩvo vaa Ũkambanĩ. Ũkweli ũla wĩvo Ruto ewaĩlũlikĩte. Na Azimio ema kwĩsisya esembanĩtye na vaa Central. Ũsĩ meona ta po meutĩlwa mũno ĩkalũa. Ĩsa ũtilĩka vu wĩse kwĩthĩa kĩla meenda vaa kyarikatwa ngalĩko ĩno ĩngĩ. Ĩĩ, na Ruto ivĩtĩla vu. Aya. Okay. Nĩ mũvea mũno, na ĩndĩ kana twambe ũngamĩthya vu simũ nĩ mbingĩ mũno, nĩsĩ motũmani namo nĩ maingĩ mũno, na vaa twĩ na maũndũ elĩ atatũ twaĩle ũneenea, ĩndĩ Joy Mani Mũsilũ yasya Manzo namanye kana Kĩvũtha Kĩbwana nĩ spy ya UDA in Azimio. Manzo ĩkala o kyene. Erickson Kitushi Nthuku yasya Maleti vile anaongea 80% support yake iko Azimio, the remaining percentage iko Kenya Kwanza. Okay, Kwanza. Kĩu andĩkĩte vau ndisoma. Raila Odinga, the president, Maleti is mature in his debate. Aha. Gift Mũthũsi, Erastus keka ĩkũmbĩ ĩĩ yookie tene Akamba, twĩtha twavingũkie metho, nũndũ atongoi matavaw'a live. Ndũkaume vau ĩkũmbĩnĩ, nĩwĩsĩ ũyĩvanga. Asante. Atongoi mwe matavasw'a live. Ndavisye Manzo nye ngakũna suti, Nicholas Mwendwa. Aya, na ĩndĩ maũtũmani vaa nĩona me maingĩ mũno vyũ, na twĩsoma soma monthe nũndũ wa masaa. Nĩenda yu namba ũsyoka kwenyu mwambe respond ilĩ itatũ. Ndiĩw'a nakũlw'a makũlyo amwe, eka twambĩĩsye matilikũ. Movisi ala ma sub-county mathamiwe Matiliku nĩ movisi ma county. Kĩndũ kĩla kĩnthwaa ungu wa mũmbunge nĩ polisi na ACC na DC kĩu. Kwoou ovisi wa DC wa Matiliku wĩ ovo. Ovisi wa OCS wa Matiliku wĩ ovo. Lakini ovisi ũla wathamiwe nĩ ovisi wa county, wa manager wa county, ũla wĩ ungu wa Professor Kivutha Kibwana. Na vai ũndũ mũthenya ona ũmwe naaethwa nĩnyuvĩtwe katika county, kana naaethwa nĩ katika serikali ya Kivutha Kibwana. Kwoou propaganda ĩsu ĩtwaĩaw'a Matiliku yaĩlĩte kũkũlw'a Professor Kivutha Kibwana na andũ make, nũndũ andũ ala mathamiw'e nĩ ma county, na movisi ala ma mũmbunge vati ũmwe. Ethwa no ACC wa Matiliku e ovo, OCS wa Matiliku e vo, ACC wa Kathonzweni e vo, na OCS wa Kathonzweni e vo. Na police station isu nĩnakĩte syonthe under CDF. Nĩwakũlya kĩndũ kĩmwe kyaaĩkwa Matiliku. Na nĩwĩsĩ nesa ki, ndanatw'ĩka mũyũmbe, Matiliku vayaĩ ward wa aũme na wa aka. Na nambĩambĩĩsya na ward wa aka, nũndũ andũ mathĩnaa mũno me Matiliku maitwawa Wote, ona vala ndyaĩ business ya national government. Na ĩvinda yuyu, nĩwĩsĩ nesa kana county government ya Makueni yaĩ na kaũ mũno MCAs na governor. Executive. Na kwa ĩvinda ĩasa vataathũkũma. Kwoou kĩndũ kĩla neekie kĩtangĩĩe mathayũ maingĩ. Nũndũ mũndũ aũmĩwa nĩ nzoka kĩsionĩ, kyu naku nza wĩve nzoka nthũku mũno, ndavĩtaa. Nũndũ aikaa avĩtw'a Wote, aikaa atwawa kũndũ kũngĩ, vethwa vena iveti ii syathĩnĩaa vu, ũkethĩa no ũtwawa Kĩlome, sivitalĩ private yĩ Emali nũndũ ndawa yĩ vakuvĩ. Kana ũkatwawa Makĩndũ, nũndũ Wote yĩ ũmothonĩ mũno vala ũtoma. Kwoou kĩndũ kĩla neekie na kyatumie syĩndũ imwe sya kĩsio kyamba kũoleka, na syakosteie ngarama nene mũno katika CDF, kyaitonya kwaka masukulu maingĩ, nĩ ward wa aka, na wĩ vo ũmũnthĩ nĩ operate wa andũ, na ward wa aũme. Okay. Emba ward ũsu ndaawona, ndakaangũnĩe kula. Kaĩ aja. Nĩ wa mũsũngĩa. Aya, kĩla ndakũlw'a kĩndũ kĩngĩ, ve kĩndũ kĩngĩ nakũlw'a ĩũlũ wa Ndinew'a kĩndũ kĩngĩ plani na neve syĩndũ itatũ syanĩkwa nzani. Kĩu kĩ kĩmwe, ve syĩndũ ingĩ ile nawetewa anyway. Ngewa ya Songwe ĩsu nũsũngĩie. Ngewa ya Songwe nzũngĩie, ve kĩndũ kĩngĩ kyanĩtaji. Wakethio wacha, wacha. Fred, nalikana, nĩngũsũngĩa. Lakini ngũlikana ve syĩndũ ile na Walilikana kana etha ve mũsesi ũla ekũlĩtye no ũtũme ũtũmani ũkamũlilikania. Fred, ĩũlũ wa mawoni ma ene nthĩ o kwa mĩtũkĩ. Ndisio ve kũlya kũlwa ye. Wethukĩĩsya ene nthĩ, aingĩ mekũna maya ngewa ya suti na ngewa ya zoning. Na wethukĩĩsya aingĩ measya ngewa ya suti, no, no, no. Nĩmaweta, na nyie ndonya kũ advise mwene nthĩ ũ. Mũtongoi nĩ mũtongoi. No ethĩwe kyamanĩ nĩ mũseo. No ethĩwe ate kyamanĩ na ti mũseo. Masisye mũtongoi. Wethĩa e Wiper nĩ mũseo, akũnĩwe kula. Wethĩa e UDA nĩ mũseo, akũnĩwe kula. Wethĩa e Muungano nĩ mũseo, akũnĩwe kula. Wethĩa nĩ mũseo na e kyama kya independent, na nĩ mũseo, akũnĩwe kula. Kĩtumi nũndũ twendee na kwĩa ene nthĩ kana yu ũndũ Maliti waasya, vethwa ve thĩna wa silikalĩ ũndũ sikafomiwa, wethĩa atongoi aingĩ mai katika kyama kĩla ũla wasinda evo. Okay. Na no twasye kana ona no twonie Uhuru eka handshake na Raila na mathũkũma. Ala malikile mũlengonĩ wa silikalĩ meka handshake nĩmathũkũmiwe nesa. Kũu no twasye, ũndũ Mheshimiwa Maliti aasya, twĩtĩkĩle kana we are in a transition period. Tũendee kũ transition, na kya mbee yu, Kenya yonthe, ona ti Ũkamba yu w'oka, andũ masisye masakũe atongoi ailu, na atongoi competent, yani apĩtũku kũmathũkũma. Asante. Na twavika vu, nĩwe ĩndĩ paa mbeenĩ, maybe mbeenĩ, twĩndĩ twĩ regroup, ĩndĩ twasye yu Ũkamba nĩtwakwata atongoi twasye, from here, from here, from aseo. Asu no maũngane yu methĩwe me timu ĩmwe, maseũvye kyama kĩseo kya Akamba, lakini wĩsĩ na athũkũmi aseo. Wĩsĩ ala yu twĩnamo Ũkambanĩ, andũ aingĩ ala twĩnamo Ũkambanĩ, ala yu na nĩ atongoi maitũ. Na atongoi mambĩĩe ũtongoi me aini mũno. Ndũsĩ Kalonzo ambĩĩe e myaka 35. Aĩ minister, full minister, e myaka 35. Wathi a Mũthama, no taw'o. Wathi a Ruto, e myaka almost 20, 29, 30. aĩ mũmbunge. Nũkwona? Nomo ona yu twĩkwetye. Yo nĩ kĩtumi kyaũ Ũkamba tũtambĩĩa kũproduce kwĩthwa na atongoi angĩ imbya yu? Na aa maĩkw'o myaka 30 before, twambĩĩa kũma phase out pole pole, pole pole, pole pole, pole. Na yu kũkwata atongoi imbya wĩnthĩa no twaĩwa ndeera. Tũjaribu andũ imbya yu. Tũteũjali me kyamanĩ kĩva, twĩsĩ ũndũ mailyĩ. Nĩ kana yu ĩla tũkwĩkĩa andũ angĩ imbya yu katika uongozi wa Kenya, asu nĩmo tũkwatwa twasya yu nĩtwoona andũ aseo. Na yu nĩmo, wetha nĩ Ũkambanĩ, aa ana kana atano, yu mambĩĩe kwosa mantle ya ũtongoi wa Ũkamba. Aya, nũkwona? Ĩĩ. Ĩĩ. Asante, asante Bwana Fred. Mheshimiwa Maleti, nĩwakũlwa makũlyo elĩ atatũ? Ĩĩ, nakũlw'a. Na nĩenda kwambĩĩa ũsũngĩo ũla wakũlya ĩũlũ wa lelũ wa kuma Katangi kũi Matuu na lelũ wa kuma Katangi kũi Kĩthĩmanĩ. Lelũ wa kuma Katangi kũi Matuu ndwĩthĩawa wĩ under county, na ũthũkũmawa nĩ department ĩno yĩtawa KeRRA, na KeRRA yĩ under national government, na mũno mũno ũsu wĩthĩawa ne mũyũmbe. Kwoou maramu ala meekĩiwe vu mayaaĩkĩwa nĩ county, meekĩiwe nĩ KeRRA, na nĩasya embwa nũĩla mũsyĩ yu, nĩnoonie ũndũ nĩnesĩile o lelũnĩ ndi campaign, yu nĩnoonie mambĩĩe kũvalany'a, na nwĩthwa wĩ lelũ mũseo. Na nĩwakũlya ĩũlũ wa kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Kĩthĩmanĩ kũi Katangi. Lelũ ũsu nĩ kilomita 44. Na I'm an engineer. Na nĩneekie masavu ma lelũ ũsu waĩle kwĩkĩwa lami na mbesa siana ata. Lelũ ũsu nĩ kenda wĩkĩwe lami wĩenda bilioni 1.5. Na wasisya mbesa ila syũkaa katika counties sya kwĩka development, vai county yĩna capacity ka kwĩkĩa 1.5 billion katika lelũ ũmwe. Kwoou no lelũ w'o mbene nĩ wa national government, ti wa county. Kwoou nũndũ ũclassifyĩtwe under national government, tĩthĩtwe tĩ negotiate na national government, nũndũ na onayo national government yatina ĩkĩa malelũ, yĩkĩawa malelũ me katika county. Okay. Ĩtwĩkĩĩe mbesa katika lelũ ũsu nĩ kenda wĩthĩe nĩ wa saũva. Kwoou ti fault ya Maleti kana Gavana Mutua. Wamatheesya nesa. Ĩĩ, lakini ĩtĩkĩaa matinga maitũ. Ta yu lelũ ũsu umĩte Katangi ũkai Kĩthĩmanĩ, neekĩie matinga matemaa na mekĩa maramu, yu ĩ passable na no slum bus. Aya, tũke vaa ve ĩkũlyo wakũlw'a, na wakũlw'a na asĩsya ingĩ. Wakũlw'a ĩ, kwa ngoo yaku wĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza ĩ, kana waatĩĩe Governor Alfred Mutua? Nũndũ twĩnengane ngelekany'o na nĩ wazi, Mheshimiwa Mwengi Mutuse ũla ũngamĩte na kyama kya Maendeleo Chap Chap, vaaya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kana Kibwezi West. Anaisye kũnĩa mavava Azimio, na ane ũmbanonĩ wa Azimio, tũke vaa Machakos Town, Caleb. No hara vaya, yaku wavetie. What is happening? First and foremost, kĩndũ kĩmwe waĩle kwĩthwa kwĩsĩ, kĩla mũndũ amba ũmantha kĩvĩla kĩla kyake. Nũndũ nũtonya ũmanthĩa andũ angĩ kĩvĩla na woya. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Na ũimantha kĩvĩla kyaku, ĩndĩ ĩno no ũmanthĩsye mũndũ ũngĩ kyaũ? Kĩvĩla. Na nyie nasisya, to be very categorical here, nĩ kana wasisya siasa ũndũ siendee Kenya, nũkwona kana Raila na Ruto me nusu nusu, me nusu nusu. Na nũkwona vau mbeenĩ Ruto nĩwe ũnaĩ mbee mũno, lakini Raila ĩla ũnambĩĩe campaigns, wethĩa nĩwambĩĩe ũthengeea Ruto, kwoou yĩ o vau. Kĩ kyama ithyĩ nĩtaumie katika Azimio. No kĩmĩao. Kĩmĩao mwa Azimio. Ĩĩ, nĩtaumie katika Azimio, twathi Kenya Kwanza. Na nyie ndaĩthwa nĩ categorical vaa. Kĩtumi kĩmwe kyatumie numa Azimio nĩ kwĩthĩwa nĩnoonie, na tĩambĩĩa debate ĩĩ nĩnĩwetie. Nĩnoonie situation yĩvika ya zoning. Wĩthĩe nĩilye katika platform ĩmwe na Kalonzo, ti katika Azimio ithyonthe. Na ena candidate wake wa Wiper. Na ve candidate ũngĩ wa kyama o kĩngĩ kya Wiper. I mean, kĩte kya Wiper. Nĩnoona Kalonzo ayũka okelye kw'oko candidate ũũ wa Wiper. Nĩilyĩ vu. Wĩsa kwĩthĩa nĩwambũkita kabisa, na nĩna umaarufu wa kĩsiasa. Na kwoou kĩtumi kĩmwe kyatumie nzemba mĩtũkĩ nume vau Azimio, yaĩ kwĩthĩwa kana nĩnoonaa ndenje ĩsu ya zoning. Na nĩwesie wew'a Mheshimiwa Manzo ayasya, even to date, bado possibility ĩsu ya zoning no ĩtonya kwĩthwa ĩvo. Na nyie yu nĩ kũya ngalĩ ĩya ĩngĩ nĩ safe. Wĩ sawa. Ĩĩ, nĩ sawa. Asante. Nĩnalikana ila comment. Nĩ atatũ tũkũne kwa mĩtũkĩ, nũndũ nĩna makũlyo elĩ atatũ, elĩ nĩ kana tũmine. Wĩlilikana comment ĩsu, wĩsũngĩlwa vo kwa mĩtũkĩ. Eka nĩkũlye kũlya yova. Twasya Azimio nĩ yasinda. Ĩsu no ngelekany'o ngũnengane, ndinasya kana nĩsindie, lakini tyo ngelekany'o nengĩ. Kĩla, kana ũndũ w'onthe no wĩkĩke, ona Wajakoya kũsinda. Twasya Azimio nĩ yasinda. Vaa nthĩnĩ wa cabinet, wasisya makabineti ala mevo kwa oyu, vena cabinet secretary ta Peter Munya, ũsu nĩ mwathe, Fred Matiang'i, o vo nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu, vena akina Kagwe, vena akina Mucheru, na ĩndĩ ala angĩ mathĩtwe akina Oparanya, yani masyĩtwa nĩ maingĩ, alafu Ũkamba, Charity Ngilu nũnaiwa step down, nũtonya ũnengwe nyao position. Na ĩndĩ, yani, Mheshimiwa watosisya nthĩnĩ wa cabinet ĩsu ya President Raila Odinga, kethwa nĩwe ũkasinda. Wona vakathĩna, ndũkwona ta vaketha na thĩna wĩ vandũ, nũndũ nĩtwĩsĩ ma CS maĩle wĩtha 21, eh? 22 mathi mũno. 22 mathi mũno. Na wasisya mbaĩ sya Kenya nĩ mbingĩ. Ndũkwona ve amwe makaa vyũ siasanĩ ino, wĩsa ĩthĩa mũndũ ũsu ndanete kĩvĩla kyake na ndanakwatĩla position. Nĩngwenda kwĩtĩkĩlana na, ũsu nĩw'o thĩna ũmwe wa nzoni, nĩngwenda kwĩtĩkĩlana naku. Na nĩwĩsĩ ma CAS nĩmanatw'ĩkĩkie nĩ unconstitutional. Mbee, kwasyoka serikali ĩngĩ, mũndũ w'onthe ũla etw'e e minister akamba kwĩnũka. Kwoou nũneewie Raila Odinga aiasya Hassan Joho tayari nĩ minister wa lands, kũmaanisha ũla wĩvo wa lands nĩ mũvute. Na asyoka osa Oparanya minister wa finance, kũmaanisha Ukur Yatani nĩwenũka. Nĩkyo noonie mathi ũkimangwa mavia mathi kũu. Na yu kwa ngelekany'o nĩnĩsĩ kana Honorable Charity Ngilu nĩ mwathe o minister. Kumana na ũneenany'a wakwa na Junet. Naitũ nĩtũna negotiate share ya government. Yu kũu kĩla kĩtonya kwĩkĩka nĩ kana ũw'o wa ũw'o Ũkambanĩ vaĩlĩte uma minister ũmwe. Ũmwe? Athi mũno. Ũw'o, ũw'o. Ndavĩte elĩ. Ndavĩte elĩ. Nũndũ mbaĩ sya Kenya nĩ mbingĩ. Mbingĩ. Na ndũtonya ũvanga Akamba nĩmatw'ĩka maminista atatũ. No ĩla mwasya nĩmwathĩtwe 20%. 20% isu ũkaũlika ĩ. Twĩ na andũ angĩ ma Wiper mate Akamba, kwa ngelekany'o Chirawa Makwere, Abdallah Shakila, ũla mũtumĩa running mate wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sunguli. Sunguli. Twĩ na Kisii meo katika Wiper. Kwoou nĩwetaa yu tũiweta Ũkamba tũivĩtũkya waziri ũmwe. Kwoou etha ve share. Na wasya Ngilu ĩ mwathe. Na Ngilu nĩ mwathe nĩ ODM. Kwoou nowe. Ngilu ndalikĩte katika share ya Kalonzo. Ngilu twĩneenea Ũkamba, kana twĩneenea Wiper? Maximum. Lakini tasya maximum, kũkatw'ĩka kuma mawaziri maivĩta elĩ. Na kyo nĩkyo ngũka point ĩla ũla mũndũ wachangia asya kana Kĩvutha Kĩbwana nĩ UDA ya Azimio. Nĩna kwĩtĩkĩla ndeto isu. Na atĩ ata ĩ, Kĩvutha Kĩbwana nĩwe waĩ mũndũ wa mbee kũseũvya mũkutano ũla mũnene vyũ wa Ruto Makueni. Na nĩwe wavandie Ruto Makueni na avandĩka. Na connection isu syake na Ruto nĩtĩsĩ syĩvo kwĩsĩla andũ ana. No maneenaa o na ũmũnthĩ na matindaa nake. Kwoou kũkũma kwake kwĩ UDA, kũkũla kũngĩ kwĩ Azimio. Na nĩkyo minister wake ũũngamĩte na kyama kya UDA, na deputy wake akaũngama na UDA, na no malonjaa mĩradi ĩmwe o metĩtye kula. Kwoou yu ĩngwĩtĩkĩlana na mũndũ ũsu wachangia kĩu kana Kĩvutha Kĩbwana, yu nĩwe ũtatethya Azimio vyũ. Na andũ ma Azimio no mesĩ kyu na tendee na matangaasĩa kyu, na kenda Raila Odinga ekalae esĩ wĩna Kĩvutha Kĩbwana ũilye na Ruto. Ekalae esĩ u. Aya. Nũndũ isu nĩsyo siasa. Kwoou isu ĩ comment ĩmwe neetĩkĩlana nayo ũndũnĩ ũsu. Na ĩsu ĩthwaa ĩilye ũla mũnyama wĩtawa ũvuvu. Kiswahili popo. Ũvuvu no kasũni. Wathi kwa nyũnyi wĩthwaa wĩ o nyũnyi. Yĩna mbau, nĩnĩũlũkaa. Wathi kwa nyamũ sya kawaida, ũvuvu wĩ maeo, wĩ nondo. Kwa hiyo asya, "Mimi ni mnyama ya kawaida, mimi si ndege." Woka kũla kwĩ nyamũ ila sya kawaida, nĩna maeo na nye nĩ mũnyama wa kawaida. Lakini wathi kwa tũsũni, asya nakwa nĩ kasũni. Mũndũ nĩnĩũlũkaa. Nĩna nthwau. Okay. Namna hiyo. Aya, asante. Mheshimiwa Fred, tu vau kwa mĩtũkĩ. Ngewa ya kwa serikali ya maminista. Watosisya kĩkosi kĩu, aingĩ nĩmeiwe step down. Athũkĩangania, tũkonenge mwanya. Mwanya ũsu serikali ya ĩmosyo kana yaseũvw'a, na we mokwata mwanya ũsu, kwona andũ makaa vyũ mapunĩ ya siasa, ũsĩw'a ngania nĩ waie, twĩmwĩw'aa. Nĩw'a Maanzo aweta, nĩw'a Maanzo aweta masyĩtwa elĩ, na nĩw'a nakũnĩka ngoo mũno. Aweta Ali Makwere na Charity Ngilu. Andũ asu nĩ o sukulu mewa ministers. Kwani Kenya ĩ, no kwĩ iveti syaasya syana? Kwakya nĩ Kitui, eĩtu asomu, o myaka o ya katĩkatĩ. Malonenga wĩa wa kyaũ? Kuo minister. Na no Mombasa kwa Ali Makwere. Nĩsĩ myaka almost 75 tu, 28. Kenya no twamba kwĩkana na ngeo nĩ ũsisya ĩ. Ikyama mũno mũno. Mantha no ikyama, ikyama nĩ no si andũ o mena vinya, o asomu. Matonya kwĩsa kũnengwa mawĩa ma waziri. Nũndũ ithyĩ, Maanzo aweta Ali Makwere na kule ai minister wa transport myaka almost 20 years ago, 15 years ago. Tiwe ningi? Recycle wengi aiko serikalini. Ĩla ũnengane kwa ngelekany'o. Kwa ngelekany'o. Kwa ngelekany'o. Itwa sioi. Nyie mathei, ndina thĩna ona tũkaema kũnengwe minister Ũkambanĩ. Ndina thĩna ona ũmwe. Ona tũkaema kũnengwe, lakini nyie nasya ũu, government sharing is not about, ti about positions, ati nina position ĩva. Lakini tũkanengwe mũno mũno projects. Projects na syĩndũ maybe wenda nĩ university, ũkwenda twache na Makueni, pena university na charter, na refund nĩ serikali. Wenda nĩ mega project, project sya national outlook, ikathi kĩsionĩ, ũkambekewa nĩtũmũnenge, nĩtũmina Thwake, Thwake nĩ yũthela, tũkapromisiwa kĩu. Tũkewa Konza City nĩ yũthela. Ũkwona, tũkapromisiwa syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Nũndũ no tũnengwe minister, no tĩnthĩ anengwe ministry ĩtetwete kĩndũ. Ĩtetethya mbaĩ. Ĩtetethya mbaĩ. Tuka, na ya ngewa ya ũndũ Akamba meũtetheka katika serikali ya Azimio. Njo new'a ĩngĩ nakwĩie, ti lazima Kalonzo ona akatw'ĩka chief minister. Lakini Kalonzo akathi akatũnegotiatea kana Ũkambanĩ tũkanengwe this project na this project na project ĩno ika inject these billions ikĩsionĩ. Wendea nĩ project ya, nĩ maasya nĩ Konza, ati makekĩa 100 billion in maybe in 2 years or 3 years. Wendea nĩ project fulani, ika inject mbesa syana ũna. Mbesa ithi kũ, mũika maandĩkĩke, na kĩsio kĩana. Nũndũ kĩsio kĩanaw'a nĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ nũ. Kĩanaw'a nĩ syĩndũ ila syekĩka katika kĩsio. Wenda nĩ dam, mega, zikaekwa vo. Wenda nĩ universities zikakwa vo. Ikakwa vo. Wenda nĩ colleges sya national outlook ikakwa vo. Kwoou nĩasya, kĩ kya positions nye, ndina thĩna mũno. No kĩnengwe anybody, lakini kya mbee, manenge andũ qualified, andũ mena vinya, andũ young mena vinya. Maiko recycle andũ aa ma tene. Matwaa meo ma minister. Maika recycle andũ aa ma tene, matwaa me ministers, andũ asomu, na maikanenge andũ, ũla walikie ya mbee, ekie kĩndũ kya kĩseo mũno, appointie professionals. Technocrats, mala ma run government. Nda appoint. No, I think it's only Balala, ũla wa appointiwe ta politician. And who else? There was only two politicians, eh? Angilu. Wamalwa. Wamalwa and Ngilu those days. And I'll tell you, point ĩsu. Asu angĩ professionals maemiwe nĩ ũndĩle na mbunge piũ. That's a problem. Weethĩa mũndũ ũla waĩ kavaa kũvangĩthya serikali nũ Ngilu, no Wamalwa, na maendwa maĩ metĩkĩla ũka mbunge. Nĩ ateti. Ĩĩ, nĩ ateti. Aya, Mheshimiwa Maleti. Kĩla kĩngĩ, and I agree with him. Nĩtaĩle kuma mũno kĩndũnĩ kĩĩ kya kwasya atĩ nĩwe maminista meana ũna. Nũndũ ona wa appointiwa ta minister, no ũlee kũete maendeeo. Wĩthĩwa wĩ minister wa nthĩ yonthe. Ndwĩthaa wa ĩlembeta. Minister wa ĩlembeta. Kwoou wĩthĩa ona no ũnewe ministry ĩtatonya ũtũtethya. Kwoou kĩndũ kĩĩ, possession ĩno ya kwĩthwa nĩtũũnewa atĩ mawaziri meana ũna, ndĩmekĩaa sense. Na wenda sisya, katika serikali ya Uhuru Kenyatta, nĩwaappointiie Matiang'i aumĩte Kisii. Maybe Nũtonya ũlea ũi Kisii ũkethĩa specific projects associated na Matiang'i, kana ũkasyĩthĩa na ministers aingĩ mũno, ũkethĩa wathi kwoo kũla maumĩte vai kĩndũ associated. Kĩla important, and I think tũkambatia debate ĩno mũno, Erastus, moving forward. Ngenda to inform Akamba maitũ, noĩsa ĩthĩa syĩndũ ila tũ discuss vaa nĩ kũ inform also kĩla kyaĩle kwĩkwa Kenya. That's how I want to see it. Kĩla important taĩle ĩthwa tũi negotiate as a region nĩ projects, ũndũ Fred wasya. Na tũyĩkala nthĩ tũyona ila twĩtaa macroeconomic projects, projects transformative, siũsenzya maisha maitũ. Nĩ syaũ syaĩle kwĩkwa vaa Ũkamba. Period. Regardless ya position ila tũnewa. Ndio. Lakini position ila imwe twaĩle ũnegotiate, no position ĩtonya ũtw'ĩka also tũmesya ũmaarufu wa kĩsiasa, tũkesa kwĩtya ũsumbĩ. Tĩsa ĩkala vaasa na vau. Nũndũ sometimes wa appointiwa in certain positions, nũkwataa ũmaarufu Kenya yonthe. Ũkethĩa andũ ma Turkana nĩmakwĩsĩ, andũ ma vana nĩmakwĩsĩ, na nũndũ wa ũthũkũmi waku kĩ Kenya, wĩthĩa nĩwakwata exposure nene mũno, na andũ a Kenya mayũmanya, wĩsaĩthĩa no wĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Otherwise, kĩla taĩle ũfocus mũno nĩ projects myaũ, Miradi. Twaĩle miradi taĩle kũetewa katika region yitũ, nĩ kenda ĩkasenzya maisha maitũ. Nũndũ, Erastus, wasisya ta yu, andũ ala tũ campaign yu, Manzo, Fred vaa nũndũ tũ campaign, makwĩa yu wĩkilya wathi katika andũ, nũndũ kwĩ na nzaa Ũkamba, na syĩndũ ĩsyavandie pyũ. Yaani mekilya mona mheshimiwa, ũkethĩa ndĩsĩ nĩ ta mona kyaũ. Mona lĩu. Na, ĩĩ, na ĩndĩ ĩno yu, ona mayũkea moka me meana. Mekwĩa yu mheshimiwa yu, twĩna nzaa. Na yu no ũtũnengaa kyaũ? Ĩĩ, no ũtũthooeaa kamũtu. Na yu ene nthĩ maikwĩ kũu nũndũ wa kwenda kwoo, meĩ kũu nũndũ wa kyaũ? Nzaa. Kĩla kĩngĩ ngwenda mũno kĩkĩke vaa Kenya, nĩ tũnyuve competent governors. Andũ matonya kũũngamĩa development na maka govern counties nesa. Nĩ kenda wĩthĩe counties syakwata development kwa haraka. Na tũisyoka tũnyuve competent members of parliament, including senate. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa me vau, no maneenanie na mũsumbĩ. Kwa mfano, nũkwona yu mũtu wauma silingi 200 plus. Plus. Na kuma ĩla nasyaiwe nyie ndyaona mũtu ũvikĩte vau. Na vai mũndũ nũneena akasya kĩndũ kĩĩ katika mbunge, kĩndũ kĩĩ kĩyaĩle ĩthwa kĩendee nũndũ kĩkũũmĩsya Mũkenya. Mũkenya ũla wa nthĩ, ona Mũkenya ũla wa vaa katĩkatĩ nũũmĩie. Nengĩ mbua ũa mũtu mbesa isu na mauta mavanda. Lakini taeka tĩna yumbe strong. Na ĩndĩ vaa nĩsĩ Manzo, I usually trust him on that. Nĩ mũtetesi wa ene nthĩ. Kaeka tĩna yumbe very strong. Ona nĩ kwĩa mũsumbĩ amba ũngamĩlya vu maũndũ ala tĩendeesye. Embwa drivers sya cost nĩ kenda mũtu wambate nĩ koti kana nĩ kĩna, theesya koti ũũ, kĩndũ kĩĩ tũendee na kũua ũndũ tũnaũa. Meanwhile, kwaua na nthĩ yakwata lĩu, tĩkasyoka tambatye syĩndũ isu nũndũ ene nthĩ makethwa mena lĩu. Lakini yuyu maina lĩu. Maina lĩu, vai kĩndũ kyaĩle ũvanda, ona no tũũngamie lelũ tũũseũvasya. Na ĩngĩ, ũ lelũ wĩsĩla maiti. Lelũ ndwaĩle ĩsĩla andũ me thayũ. Lelũ waĩle ĩsĩla andũ me thayũ. Na kĩu Manzo nĩ kĩndũ mũimu mũno. Kyaĩle ũtw'ĩkĩthw'a a national agenda. Tĩta discuss nũndũ mũndũ ũla ĩvaya nthĩ nũthĩnie vyũ. Nũthĩnie. Aya, kabisa. Mheshimiwa Maleti. Erastus, Erastus, nĩnalilikana kĩla kĩngĩ nĩkũlĩtwe nĩ ĩũlũ wa mũkula. Kana mũthako ũmwe. Wewe ndikũlw'a uhusiano wa senator na governor. Nũsĩ andũ aingĩ mayeleawa, ona amwe maitye ivĩla. Wĩa wa county assembly nĩmo, county assembly nĩyo ĩsyaasya ũthũkũmi wa governor. Wĩa wa senator nĩ kũthi kũkusĩsya ngavana mbesa kuma national government, akamũetea. Na kwoou senator akapalũka, ngavana ndathũkũma. Okay. Kwoou no mpaka senator akusye mbesa, tondũ myaka ĩsu 10 ĩnathelile Mutula Kilonzo Junior ta senator, anakusĩsye Professor Kivutha Kibwana 80 billion shillings. Kwoou yu assembly nĩyo yaĩlĩte elesya yĩna ngavana mbesa ii syakũnie wĩa mwaũ na waĩlĩte ĩthwa wenewe. Lakini wĩa wa senate, other than kũseũvya mĩao ĩla ya devolution, Na nĩ mingĩ mũno, nĩ more than half ya mĩao ĩla ĩseũvaw'a nĩ National Assembly. Nĩ mingĩ mũno, Senate nĩ mbĩsĩ. Kwoou, kwa other kũseũvya mĩao, kũwakilisha andũ, kĩu kĩũneenwa nĩ Mheshimiwa Maleti. Kũwakilisha andũ nũndũ waĩlĩte ethĩwa wĩ mũteti, ũkatumũĩa vaya nthĩ ĩkamba ũngama ĩkathokoana vyũ. Nginya ũndũ ũna wĩse kwĩkĩka. Na vaĩemwa vyũ na ũyũmbany'a andũ maelea nũndũ ĩkula ĩte ngũne. Mũila ũkũnĩa kĩndũ kĩna kula, ũyĩthĩa nthĩ nĩ vandũ ĩthi. Asante. Kwoou, vai vandũ naĩlĩte ĩnthwa ndiũkita na ngavana. Aya. Na woona ngavana ũkũkita na senator, kaũndĩ ĩsu ndĩ vandũ ĩkathi. Nenda tũmine, na tũimina. Nenda kwĩthukĩĩsya, nenda twĩthukĩĩsye asyaĩĩsya ta atatũ. Simũ. Ĩĩ. Ka twĩthukĩĩsye asyaĩĩsya atatũ. Kũkũna simũ oyu, nĩosa simũ sya mũthya, kanini, nenge simũ sya mũthya. Namba ya simũ yĩ vau kĩonĩ kwaku, endeea na kũtũatĩĩa mĩtandaonĩ yitũ, Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook, Mũtongoi FM. Lilikana kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Woona kĩngĩ ta kĩu va, nĩ vaa Mũtongoi. Nũndũ twasya nĩ ithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo page, like and follow. Na ĩndĩ vaya YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM official, subscribe. Tũze simũ, kaninenge simũ itatũ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, mawoni ma mũthya, tũendee na kũmina. Ehe, wa mbee nũ? Ehe. Mũtongoi. Ehe. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Twĩnene nao. Wĩnene na Elijah. Ehe. Kuma Kiambu. Ĩĩ, woni waku kana ĩkũlyo? Ye, mũtumĩa ũsu ũndũ ũneena, nĩwaneena nesa, lakini twalinga nthĩnĩ ya Kathiani. Nĩ kĩndũ kĩendee. Ĩĩ. Aya. Nenge ũngĩ, nenge ũngĩ wakwete kwĩthukĩĩsya ũsu. Hello, Mũtongoi. Nesa, Erastus. Yĩĩ, watinda ata? Kalivu ĩkũmbĩnĩ. Natinda nesa, ene navita mũtwa mũmina mũlũke me valini. Ĩĩ. Yu ũvoo ũũ wa syama suti ĩ. Ũsu ti totoneka nũndũ ve andũ mevithaa i syamanĩ. Ĩĩ. Ũkethĩa we mũndũ ndakathũkũma, lakini nũndũ nũkũ o kyama weew'a tikiti nũndũ wasembie aneo kana ongana. Ĩĩ. Waithyũmũa. Ehe. Kĩla kĩngĩ. Ehe. We wĩthĩĩtwe nonaa tikita ũvĩndũ wa akili nĩ Ekũyũ. Matwĩie kuma tene Laila nĩ mũthũku. We nĩkĩ Ruto 2013 ũtaĩ mũthũku na 2017? Yu mwana nthĩ ndanete kũthiũa akili. Haya. Ou nĩtũvulanĩte ve ma Kenya Kwanza na ve ma Azimio. Asante. Wa mũthya, na ĩsi itatũ syĩsyoka. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Aya, nĩw'o ũkwete kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Wĩthukĩĩsye kanini akaũkwenza vate kĩw'ũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena nao. Aya, enza ũsu kanini. Akwete kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Tũse ũngĩ, tũse ũngĩ mĩtũkĩ, tũmine. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Yĩĩ, twĩnena nao. Nena na Onesmus Mũthama kuma Mavindu. Onesmus, karibu. Mũtongoi TV. Ete woni waku kana ĩkũlyo, tũmine. Nĩasya atongoi ala me vau station nĩ atongoi aseo. Na me atongoi aseo, kwoou matavw'e mewe kula siendeea ũkũnwa nesa. Na nĩ nthĩnĩ wa Azimio. Asante. Aya, tũmine, tũmine kanini, ũngamĩlye vau. Masaa nĩ mathi mũno. Nĩsoma ũtũmani ũmwe wĩ vava kwa nĩ mwana ũndũmĩte motũmani maingĩ mũno, atũmĩte mũno. Hello, hello Nzomo, nĩ Kĩmanthi kamwana ka Kambu. Tell Manzo that Patrick Musimba is a great threat. Michael vũthĩĩsya. Nũndũ Musimba nĩnĩsĩ nĩ mũtongoi ũkũnaa syĩndũ syake technically with great effect on the common mwananchi. Nĩnĩsĩ Musimba can do well, a good developer, and this governor's seat needs a guy who can work well, being the president of the county, not pure politician. Na pia ũkũlya Manzo, after their candidate wa Kibwezi West kwoswa nĩ Masika ta DG, will they support Mwengi Mutuse nũndũ e nthĩnĩ wa Azimio la Umoja, mota chama, maamwĩta ata? Na mwĩna candidate, twĩna candidate ũkwĩtwa Engineer Ngomeli. Wa Kibwezi West. Twĩna candidate. Tũmine, tũmine. Lakini nũndũ nĩkwendee nzoni, tũyĩsĩ nzoni tyo ĩtheka na nenda ũminĩa na kwasya mbee nĩ mũvea mũno kwa asyaĩĩsya na ethukĩĩsya na tyo vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩngwataa mawoni maseo, na nĩnamanya kana vena thĩna wa kĩsiasa katika nthĩ wa Kenya. Na wasisya nthĩ ila ingĩ ũndũ ithũkũmaa, wasisya nthĩ ya Israel, wasisya Germany, wasisya America. Vandũ vala twĩ na thĩna mũnene nĩ syama sya Kenya kĩiseũvaw'a kyama kĩtethye nthĩ. Yu wasisya South Africa me kyama kĩ vinya mũno, ona kyo mbene kĩtonya kumya president. Kĩna discipline kali mũno ta kyama. Na kĩtetĩkĩlaa mũkola, ona wĩse ũnengwa na mindo. No ĩthĩa nominations. Yu thĩna ũla ũtenaw'o Kenya, vai kyama Kenya kĩkũna nominations ite kelele. Ũkethĩa mũndũ wew'a nĩwavenwa na nĩkyo andũ me independent. Kwoou Kenya nĩtwaĩlĩte kwĩkĩa, wasisya, KANU nĩtwĩvo myaka mingĩ, Ford Kenya nĩ ngũũ, ODM na ODM Kenya, Wiper syaseũviw'e ĩvinda ĩmwe 15 years ago. Wasisya Jubilee nookie na ĩnatheea. Ũkethĩa NARC yookaa na yatheea. Kwoou na kenda tĩmine thĩna ũsu wa ũtongoi, nũndũ wumanĩtye nthĩ ũkathi nginya ĩũlũ. No mpaka yu twĩthwe na, nũndũ twĩthwe na mĩao mĩseo ya kũseũvya political party. Yes. Na political party wĩthe ti ya mũndũ mwene, nĩ ya nini ũvandiwa nĩ serikali. Okay. Na kenda wĩthĩe political party isu nĩtonya ethwa ĩtonya kũseũvya, kwĩka nominations, mũndũ ũla mũseo vyũ katika kyama kĩu akanyuvwa. Na kwondũ ũu syama ii compete o vamwe na andũ na independent, nũndũ ndanengane katika katiba, ona me ũkw'o nginya America. Okay. Na kenda wĩthĩe Kenya mũthenya ũmwe yĩna syama ilĩ ndũmu, tondũ America yĩ syama ilĩ ndũmu. Asante. Na vai mũndũ ũkĩlanĩlasya ata kũu. Wĩthĩaa amba mũndũ nĩ wa Trump, kya kyama kyoo, andũ asu, kĩtawa ata mariti kyama kya Trump. Wĩthĩaa amba nĩ Republican. Republican, nĩ Republican na yĩ what they believe in. Na mena policy syoo na manifesto, nũndũ matonya ũseũvya nthĩ. Na amba nĩ Democrats, namo me kĩla maĩkĩĩaa, na ũu nĩw'o, na yu andũ mailika ku ĩthĩa mwĩ ma Republicans kana mwĩ ma Democrats, na mwĩ na competition ĩũlũ. Na inyw'ĩ ii syama ila nĩ la America, nĩnooniw'e ũndũ nomination iconductiawa, ũndũ ona ũtaĩle, mbesa waĩlĩte account, mbesa ila ũsangĩwe na ila syaku na kũla umĩtye, na syĩna nzama, na yu nomination nĩ kĩndũ serious mũno katika political party. Ona nĩ kĩmanagiawa nĩ IEBC equivalent yaku. Na itũ tũkũlĩthasya within kyama, tũkoyanĩa, ĩ kyama kĩkanaĩka, mũndũ anaĩ Wiper, aithi independent. Na avika independent, aitw'ĩka nĩwe ũseũvie vyũ, na oetw'e o Wiper, kana etw'e o ODM, na akĩla. Na kwĩna thĩna ngwenda kwĩtĩkĩla nĩ genuine, kamine vau, saa 6 na ndatĩka 23 oyu. Nĩ thĩna very genuine. Yes. Amba ODM yĩna thĩna Kisumu. Na independent ku, nĩ threatenĩte andũ ma ODM, na Ũkamba na kĩla vandũ. No mpaka tĩsilĩlye kĩndũ ĩngĩ. Nayo serikali ĩkaseũvw'a ata vate na political party? Aya, nĩkwatya syo ndeto syaku sya mũthya, mheshimiwa, na all the best kwĩtya kĩvĩla kyaku kya senator kaunti-inĩ ya Makueni. Asante. Endeea na kwĩtya kula na ũyĩtya na mũuo. No kũkũangĩwa mathangũ, ngũkũangĩwa, lakini mekũangwa mana. No ngũsinda. Okay, asante. Fred, ndeto syaku sya mũthya. Nio, kyakwa no nini. Ndakwamba kũsupport nũ Manzo wasya kana parties syaĩle ũstrengtheniwa, na twĩthwa na cut off. Not everybody amũka akaform kyama kyake. Vethwe vena very high standard ya kũform kyama, kwĩthwa iform kyama nũkwenda wĩthwe na almost like 3 million people followers. Nenda kwasya na asante kũndũ kwa Mũtongoi TV wa kũtwĩta vaa, na nĩ ũndũ wa kũsomethya ene nthĩ na kũea ngewa na ene nthĩ. Nĩenda asya maybe next time mũtwĩte tũke tũee na ene nthĩ ũndũ maĩle ĩndĩ kũsakũana, nũsakũana nũvikie. Ũndũ maĩle kũthima ũla meũsakũa nũũ. Na ũndũ maĩle ũthima ũla meenda alike katika ũtongoi nũũ. Kwoou nĩona yu kĩla kyaĩle kwĩthĩwa kĩ next nĩ sila itawa civic education kana voter education tu, ĩla kĩndũ maĩle kũpush mũno. Okay. Andũ yu mavundĩthw'e yu ĩndĩ yu mesa, mekũna kula ata, na mekũnĩa ũ, na nĩ kĩtumi kyaũ kĩtuma makũnĩa mũndũ fulani. Aya. Na ĩndĩ ndasya andũ ma Makueni constituency, vaya Manzo nethĩawa, ko nĩvo ngwenda kũlika. Nũndũ vau, no inyie ũla more qualified kũlingana na ũvinya ũla nĩ naw'o kĩsomo, nakyo nĩ nakyo kĩsomo, na ĩndĩ o kwĩthĩa ningĩ, no inyie ngwenda kũmeka nesa. Aya. Amanenge kĩvĩla, ngamathũkũma nesa. Asante sana. Nĩkwendea ũseo, Fred, kwĩte kĩvĩla kyaku kya MP Makueni constituency. Mheshimiwa Maliti, engineer. Kwa mĩtũkĩ vyũ nenda ũkũlya Mũsumbĩ wa Kenya, President Uhuru Kenyatta, nũndũ tũtavikĩte matukũ 9, ona twavĩtũka matukũ 9, no wĩthwa akwatĩĩe mbaka mũsumbĩ ũla enyuva osa kĩvĩla. Ndaũmũkũlya amanthe ũndũ ũnũkwĩka kĩ-serikali, bei wa syĩndũ ii very essential ta lĩu, wĩthĩe nĩwatheea nũndũ ene nthĩ nĩmeewie nzaa mũno. Na mũno mũno vaa Ũkambanĩ ve na nzaa. Pia tũimanthĩwa ũndũ tũkũetewa lĩu, kenda wĩthĩe andũ aingĩ mayũkoma na nzaa. Ta yu ithyĩ ala tũĩtye kura, kĩla mũsyĩ wĩamũka andũ kwakya wamũka ũkethĩa andũ ĩmokie na maiva maenda malĩu, lĩu wa ũya. Kwoou nĩmũkũlasya nũndũ no we ũkwatĩĩe kĩvĩla kĩu amanthe ũndũ ũkwĩka wĩthĩe. Nĩnĩsĩ, nĩasya ndineena ũu, ĩla ngũneena ũu nĩnĩsĩ kana syĩndũ imwe ila ivandie syĩtewa na andũ in the private sector. Serikali ndĩthwaa yũsikanĩte na kũta, lakini ve maũndũ serikali yĩkaa ũkethĩa syĩndũ isu inavanda mũno. Na syĩndũ ila public goods syaĩle kwĩthwa ithi kwa mwene nthĩ, tũkahakikisha kana nĩsyavika kwa mwene nthĩ. Keka syĩndũ ii syĩkĩka nthĩ imwe sya mũingo, yu ta China, mũsele wavanda, wĩthĩaa ve na thĩna mwingĩ ona nthĩ ĩsu, maũndũ amwe amwe nĩ kũũngama nũndũ siw'o lĩu woo, nũndũ lĩu nũvandie. Kwoou, kya mwiso, nĩendaa ũkũlya andũ ma Masakũ mandilikane matukũ 9 ma mwei wa 8, mangũnĩe kura ndw'ĩke ngavana wa Masakũ, nũndũ katika andũ ala meũsindana, no inyie nĩ na ũtũĩka wa wĩa wa ũngavana, no inyie nĩ na ũtũĩka wa ũthũkũma serikali, nũndũ county no serikali. Nathũkũmie national government, na yu nthũkũmie katika county, na nĩ na wendi wa kwenda ũtetheesya andũ ma Masakũ wĩthĩe nĩmakwata maendeeo me mbeange mbee wa vala tinavikisye. Na no inyie nũndũ wa kũthũkũmana na andũ ma Masakũ nĩsĩ mathĩna moo na wendi woo wa kĩ maendeeo. Okay. Kwoou nĩendaa ũmũkũlya kwa ndaĩa, mũngũnĩe kura matukũ 9 ma mwei wa 8, ndw'ĩke ngavana wa Masakũ. Asante. Na ĩndĩ nĩkwendea ũseo, mheshimiwa. Asante. Nthĩnĩ wa kĩthito kyaku. Na Maanzo, vaa ve mũndũ wa kũkiakisya. Etwa Samson Musyoka akwĩa atĩ, Maanzo, ekana na ala meũkũkwangĩa mathangũ. Ona twana tũnini Makueni nĩtwĩsĩ ngavana ũkĩte nĩ Mutula na seneta nĩ Maanzo. Kwoou watha meũkũkwangĩa mathangũ ekana namo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka masaa 2.5 ma siasa. Na asyaĩĩsya, nenyu nĩ mũvea wĩ mwanya mũno nũndũ wa ũtambany'a naitũ mai na akoma. Well done. Na ĩndĩ nĩ mũvea. How many were the viewers? Me aingĩ mũno asyaĩĩsya ala metha me nthĩnĩ, na ĩndĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala angĩ mavikie na kwaĩlya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twambĩĩe na director, Madam Winnie Kanini, na itetheanĩsya ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ ya mĩtambo na Elizabeth Kanyiva, na ĩndĩ mũndũ wĩ Joseph Kĩtheka, AKA Ndongoi. Na ĩndĩ vaa studio, mũkũni wa visa, Kamosu Joshua Philip, nĩwe twethaa twĩtambany'a nake ngalĩko ya radio, vaya Mũtongoi FM. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũno Sam Maunda na mũndũ wĩ Octobius Mbithi. Nĩ timu yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa ala twetha twĩtambany'a namo nginya twavika mũthya. Kwa niaba ya ĩkũmbĩ, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane wa kana, nũndũ ve na kĩlungu kĩngĩ kya ũsakũani 2022. Na nĩ pole mũno, by the way, kwa ala maneteele kĩlungu kya wa kana ũnavĩtie. Tũnee twĩthĩwa nake Nzioka Waita na mũnini wake Florence Mwangangi, ĩndĩ meneethĩwa maivika, nĩnavikie na kũmatavya kĩtumi. Twĩthĩane yu wa kana, kĩlungu kya ũsakũani 2022, saa 3 kamũndĩlĩ sya ũtukũ, tũkeethĩwa nakyo vaa. Tiwa nesa.